siri nella lei e se foi alla TV ma io la ponei ai tele fa ai na oe ua lai no fa bene e le rosa a fai de amor sei Samoa, kasilima i wakonu amo. Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ya sa taitasi. Wa au mai amo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. O te whatalofa e lo tātou utunu, tau alunga o le ngā ruenga o le neiva yaso, i usi mai alau whaafafonga. O le masino i ulai o le tausanga na te nei, na amata whaamamalu ai le si itanga o le tutongi pito mawalalo, po le minimum wage, mai le tolu tā la sa iai le whātā lai le tū la. Pe tai o lewa whaaidoa i le unia tangata whainga ruenga i lo tātu utunu, le Samoa First Union i se whaasara launga, i lunga o lana upenga ta whaailangi. Wo o atu ni whaasea mai nisi o tangata whainga ruenga, i se pisi nisi tū maoti o se whale o loa. Ma whaaidoa atu ai e leo to ngia i la tau le whātā lai le tū la, ai wana o le tolu tā la limas fuksene. Wa whaaidoa i lea au au nanga tū maoti, o se soli tū la whono le leo si ta i o le tatongi pito mawalalo, e tatongi a i tangata whainga ruenga i pisi nisi tū maoti, le private sector. O le masino i ulai o le tausanga nei, o le a whaamamaruai le isisi i tanga o le tatongi pito mawalalo, leo le a o atuai le whātā la valus fulu whāsene i le tū la. Wa whaali ai e le Samoa First Union i lana whaasara launga, e le ngata e soli tū la whono le tu ina atu o le tatongi pito mawalalo, wa whaamautu ma pasi e le malo, ai o se soli tū la whono foi, le tau mo whai o se tangata e ana se ngā ruenga e whaamatau, se tangata whai ngā ruenga pe awhesiringia le ami o tonu, e whaatatau ilona tatongi. Lo ai ia le ai a te tau o so se tangata whai ngā ruenga, e ave ai masui le si tala le Samoa First Union, o se au nanga tū maoti e mawhai o na visoa soni, i mawhitianga o tangata whai ngā ruenga. I le ato ai le tausanga le nei lua o lua lima, o le iupeli Auropa o le limas fulu tausanga o le whainga paanga le malo Samoa, ma le malo Saina. O se tasi o vasoso ni tele lea malo, o le si tia o tomai o whanau le itu ia o onga. O iei awanoa uofo mai e lea malo e a onga whaasi kola sipi ai, alo ma whanau o lea tunu i universite se Saina. Ai o lea foi wa wha awau se isi vasoa swani, o awanoa si kola sipi e te tongi e lea malo, a wā o onga nisi o whanau te tonu o universite o awa Samoa. Mai to luas furuiva tama mateine, ua wha mauturo lato maua o ia awanoa si korasipi, moa o onga i le se mesa lua o le tausanga le te nei, ma o onga i le se mesa mua mua o le tausanga nei. O whalia le mpasa o lea malo i le na saunuanga, na whailoa ia awanoa si korasipi, o so o tanga o tunu e lua, na amata mai le tausanga e afe valu se lau na ua urufale i Samoa, urua i tangata anu o Saina, sa au mai e ngā lua i whaatoanga i le atunu i teimi o pūlenga whaakolone. O le tausanga e afe se lau fitu lima, na whatoa wha mauina aloa i ai le whainga paanga, whaavau ma loa Samoa ma le atunu e o mai lava i le teimi nei. O whailo se whina ngalo le te tai o le tuanga i le whailo inga matu sitale le nei vā yaso, ma ia tā ua ailo na nau e toe whaalea o ngā, tau ngā le whaavailua o lua lima, lea ua toe fo i ai le whaamasinonga i le pūlenga e tasi. O lea ua toe wha ngā solo ngā luenga le whaamasinonga o whanua masuafa, i tūlanga sa iei mua mua, e peo na whailo lau tele le pūlenga o mta ngā luenga o whaamasinonga, ma le whaafoino ma ta ubutau whaamasinonga,
e mafua ina ua pasia aloa ia teuteunga le whaavai lua o lua lima i le palota le fofonga fitalai na mawai le lua vai tonu. Mato te maso salwa, sa mato maso salwa no nei, sa o ta ue wha lima o na mato malo isi whamusinonga whasanga le fofonga fitalai. Le tele na whamusinonga, na mato malo le pisi. Ma o pili e whakingo e whamusinonga mai le whafu. Le tulong fental ya mato so se tau pua ele ngata il fengata por fa fer la mato mal mal al fengata fo il fa fer la ma function ma wo kele ma ko mata va tu function ya ai voi fare tolu mato a pililia or man baroi le pililia sai te function para ele se me mata mo fiele is function o se tu le api lo mai le function para mi fai se fai ele lei botato function alla attuale la lei ma tutto sia ia le uruguay function sit lavas o le uruguay sa mole le ma tutto sia il mio to filau para mio to filau o então foi uma voile ia tropea ia to fila fatele ia tanto tamo fatto fa o tere ano mai leo la tu me fa fai ele stura le la ele fucking wa ka ko fa usino fai uma ano mai fa usino para ni fa sa o le sina tu la malo si tu le ma tu kede tali nai e tu te me fai ona tu fo il me toi o ai un fai e vamos não fazer uma sofa o que é for ele e vamos sim e vamos não le o cura fogo e só faz e para ele vai me tato o fogo ale tu la na la fai le tu te motele ale le é foi le tu te motele amato ale ma foi fai uma recosoloia. Se whinangalo le sunga tui le epa lupe sori aisa i lele malia le ngoi, o le te tai o le tua ngai ma le vanga wha upu whai e pui puia, ai a te tau o tangata. O tau alunga le whono wha min star tunu e sifuru lima o le Pasifika, sa tala noa ina airo tātu o tunu i le neiva yaso, a wala e una ia ati di aide ati na e o whana witi le tuia o onga, o le ola malo lo ina ma lo lato pui pui nga manu. O le min star tupe le fionga lau timu ia a fua le se va ai, sa ta ita i reusu ngā whono a Samoa, i lea whaata singa na tau au fia i le whanetali malo, o le tau mesina. Ma o se usu ngā whono na au fia i sui o mta ngā ruenga, ma isi au au nanga tū maoti le malo. O wha i loa le min stau tupe i le whono tanga, o lana tu alalo ma se lu i usu ngā whono a tunu, ia wha mua mua loa ngā ruenga ma tau mawhainga uma, e si ti ai le ati na e o whana witi, a wā le lumana i tā ua leo so se a tunu i le Pasifika. E to se lau fitu sfuru sui o usu ngā whono na Hawaii, e au fiei min stama officer sili, o nisi o mtanga luenga malo o le Pasifika. Sa Hawaii fo i usu ngā whono, mai nisi o wha lap tonga tū maonti, o loo iai o lato sao i porkalame SS, mo le si tio le ati na e o whana witi wa amata o uru fale atu, i a o onga tau amata. Manuia le wha ingo le vai aso, Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tau tuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso.
Fatalofa ma faafelo ile pa ia male mamalo le tanto tinu le nei fu vanga la fiafi ia male tabulunga pe ona ye fe amnga wenga le tanto tinu pe ona yele ni va so atoa ia se ia tanto o le maile nei yaso farile mi ia le lofa mranga le o le tu ile na pule fa so te ina mai le tu sui fu mo le ngata fu le so mata wola ia mole fa o wino fe amnga wenga malole ala usu fe amnga wenga le nei va yaso malole fa malosi malo fo le tawatai eu ila foi na wasaule tulanga o le marulu ia ai le mafai lava na tu wala unga wenga mafai ona e anga iai ia ona ia tunu e fa pena lava na o temi o mafanfano le temi o malulu eu ila vala na malulu e le mafai ona e moe umiai ta to lo fa pena ona ngalulu e ia fa pena foi mai la tu lo ngafa manai fanau ia onga pe ona masani ai o le aso le nei e teli na fie le au ngalulu e le ngā lulu i le aso atai au ma le aso sa wa fo ila wa ma wa fo isi de teimi koso lo ai lo piko i afu ma fa umi sina moi lau malo longa mai au fe am ngal wenga pio na masani ai mela le malo le fa yo faiva malo le ngā lue malo fo ila lau su le ngata iau me tongi tono siu ainga le tausinga siu ainga i o sina vaenga fo i mole kalesia ya me se fo ina yo tanto ainga fa muli mai le tanto atinu o la te talo ia maua pea lo malosi maua malosi le tino ia sili le mafau wale fe fa nga ia le tanto tinu ia le fe am ngaluenga pe ona masani langa ile se me fengo fie so le lo usu le kaya io o tali todo mo mo tangata ai usu le fa ile va veao temi abisha temi ne o le tau malulu o isi usu le afo lima o isi usu le lima ia maile na temi o lo makua i malo losi le malulu pe ona ye tatou ia ele mafeona e fa tu ilo le lava ia onga te manatu ilo wolofa ia o sio ainga mesio sia fa nau mele malo nga lulu ni va yaso mo fo isia va no e malo lo le yai ia manaia mo fo si temi fa pinaona fa i fo ia fi au manga luenga pe o maseni mot malawa ia ia ile tu ile ola malo si fa tano fa nei tu asina sino le tanto te lu malo le si fu maria o ila tu lo pa au ile ni te lu ia ba ila tu fu fa malanga mai le tanto te lu Samoa malo le malanga manuia wo tu tau mai wo malu le tau le tu nei a mai se ia le fa talo fa pitoa mo na ia tanto matua ia le sa fa mo ni ina la tu tau sanga ia le sitseni fo ile ia pe ona ia tanto le nei tau sanga ia malo mesili na o tau la o fa moe ma ua fie o mo se maftanga manai fanau manai ainga ia pe ona ia le tu nei ia o nusila ia pe ona tanto au mawai ia male tulanga pe ona ia il maftanga manai ainga manai fanau Hamatafia tu le tautua le ataua savea el hanutang la vea pe ona tawina tanto fa salonga mo le fana lila se pa ia le vanga fiafia le teimi ia tanto we vai tu fo se ia pa ia se teimi o le po na nei tanto fa ma vai ia ma tawulunga fo le tautua le radio Samoa le nei fu vanga la fiafi a o le fanga solo le tanto por clabe ia fai fo na fa fonga le tanto tunu le fa salawino tanto tala mai Samoa ia pe ona ia le tawulunga o le nei aso farile se ia tali tu la valu o le tai au le songo fuor verso asau ona te mo le sisio na fa poponga ma le tutua ia le to fa tanga vai tipi o tanga vai o le suia radio Samoa ia o lo ngalu me tautua mai le tanto te no le tu fa tasia o tanto tala mo le fa fonga le tanto te no iva ia so te tasi mai la songo fuor se ia pa ia lona aso farile ai tanto le se atia tanto wa musika o le mana vanga luenga se vai nga fo de neli tanto talo le tau fa nga stolo ye fu fuanga le ngata fa unga neva yaso amatanga le vai yaso fo ya le leila fo ilo silafia o tulango ili tanto talo le tau fa unga neva yaso fa talo tala ne le tau mo le so mo le aso atai au po au kilani nei winga le tau mo le so ya o le nei yaso e ya nai timo to ulu mai ono mamafa mai timunga Ili mai matu fa solo inangi mali mai sifo ile ne yaso. Vevela fa mawina mole so elu sfulu tikeri male malulu ese fulu fati keri. Ole angoto ifo le lai le afia na nei ile ono minutete ai le tu lai ono. Mole aso atayao ole ale le mai wingo le tau se ivanga na ai na yao e ufitia le langi ile tayao. E angi mai savili mai sifo fa solo inangi mai saute. Vevela fa mawina mole aso atayao elu sfulu tikeri male malulu ese fulu tasi tikeri. Ole aso ele lai le to elu fulu minute ile tu la fitu ma ole angoto ifo ile fa minute te ile tu la ono ile afia tayao lautala na ole tamu le soma le aso tayao
Tala no tamo tātou le nei foi vanga le fiafi ia le aso wharaile le tautua le radio Samoa se fururi mai vatolu amo ia matulanga pio ne ia le tulanga le tau whanga solo ia fufuanga le ngata ia fufuanga le aso ataiao aso sasong fua ma le solua ia pio na report ia mai lo fisa vai tau kilang nei whanga solo ia fufuanga o le nei foi weekend. E o whanga manu I ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. O manu e fulu whaatasi e whele lei whaatasi. E masani ona waia le winga o manu nei I taimi e whangota ai. E o whaatasi ngongo uli, e whapea nā fo'i ngongo sina. Toi titi lava a le mawhai o na whangota whaatasi. E iai lawa manu na o ngongo uli. E iai fo I lawa manu nga o ngongo sina. Toi whaita watu. E iai lawa manu na o ngongo uli. E iai fo I lawa manu na o ngongo sina. E sea o na whewhiloi I taimi e a iai le mafua. Ai a whewhiloi foi. E mangoto lo le mafua. O na whele lei vaenga lea. E masani foi o na vaia I swing o le tau, le whemalanga I solo. O I tu ai ngā manu ese, ma I lea tu nuu, I lea tu nuu. O manu e furu whaatasi, e fui whaatasi. E whamatala I le winga o ni mafutanga, ai ngā lulu e whaatasi, ma whengalenga lea ai. E le tawisoina le mori mawina, o ni taunu unga le lei, o ni ainga po ni e kalesia, e tutu whaatasi ma le loto ngatasi, I le ia ina o se whamoemoe, tusa lava po le ale tele ma le taungata o se ngā ruenga e whaatino, ai a loto ngatasi e matua masangia lava. Se tasi o pelipitelo na sao noa I se mafutanga o tupulanga ma matua na o whai mo semina ma sao ni ngā lotu. Na mai tau inai, lele ai o se whaaloalo nisi o tupulanga I teimi mamalu o le sauninga. O na whailole o lana upu. Ia vai o tō. Aua lava ne I o tō manatu. E o maini mosalemi po ni hintu. E wha mamalu le suafo Jesu Keliso. Ma le talitonunga wha kerisiano. Auto le wha alo lava ma wha mamaluina. O le a ngoto ai lava ina. Ai whai mai se tasi o whai whe au I longa o le tala le lei. Wa ai pei a mafuli tantou I polkalame te talo. Ai le aini mafutanga te talo. Aua le matau I le wainga ma le wha longo mai e tangata. Ai vai le anga whaia lo wafeafe whaaloto I fale o le soifua te talo. O le o whaatasi o whafo matutonu e tawai ai o le tangata kerisiano. O manu e fulu whaatasi e whele lei whaatasi. Ia manuia lau whasonga le nei aso. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. O le sunga ia asiava Antonio Tuipea ma le whapupongo le tātou porkalame le nai le nei vanga le afiafio le mauwha sa momoni. Taurunga fuada nao le nei aso whareile. O moni e toi le whapteitele le tofa asiava Antonio Tuipea mo le tufa tasio le tātou porkalame walava le whaafonga mai le tātou atinu I le nei vai aso atua maise o le whai ungo le nei vai aso. Seisiono whapuponga I le asunga fua o le vai aso a saupe a tātou wauri atu. I se ola mase malosi mai letua. Luz Furbiruti o tele tu lai fitu.
Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau. Pole telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars. Umalole keisile Omega Cars. Sunga o whenga whakao elo ka wale fo maunga Max Ila. Senga uka amilo e o kilangi. Mo koe foi mai lava i o Tara i le Tire World and Auto Limited. Lea ma wai so skoi ngā meg ma pa uka wale. A ole me Pico City. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokong. Le Tire World and Auto Limited e te maua i ta wale ma pa utau ngō fia ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se i tu ai ngā ta wale ma le telo isi au unanga. Warren of Fitness i le na ole se fulu tala bea i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walang Lola Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Radio Samoa tasi mai batolu amo. Radio Samoa tasi mai batolu amo. Le watu la mai le tātou teimi le wati le nei whawanga la fiafi lua se 45 minute wa te ali tula fitu. Musika le Radio Samoa se 45 i watolu a moa mo le manava ngaruenga. La bai se fwoi lanto watu taula le tele o whea ngaruenga peo nei ile neiva yaso anta bale nei yaso freile. Mano le ngalue mano fwoi wha mano losi whea ngaruenga peo da masini ai. Muelu o ke sene wha talo fantu mano le se fubaruia. Anta i ese kele kolio mano wha tele wha te simai. Falute tavesi le mafuta mai mapola noa mafuta mai Hawaii fatano fantu malolo se fumaria Tangina ua e alu wale mafai na enofo mai siyo ufayatu tele upumatala ua Italia ina waso Nai whawhiwhianga mō tātou le nei whawanga la whiawhi ma le tautua le Radio Samoa se fulu lima iwa tolu a mō. Ia, wala wafoi le tautua ina le tātua tinu le mana vai o whiau mga luenga. O le nei whoi ia whiawhi whatalo whatu ia leulua ia lii Luisa Fuimono Ayu. Malolo se fumanuia le ulua ia lii whawatene whata si mai. Rau pena sa e tasi se fumanuia le mafuta mai Hastings. Kia uso ia weta siusta. Lavaku brada mafuta mai lunga le tātua YouTube channel.
Ia mana foi musika su fifiloi le nei foi ia fiafilona aso Friday. Le watu la mele tato temi le wati tela ititi le afol fitu o le temi masani o le whamadianga le aso whana umu le aso soifua. Se furu wano le neo melu o lo lima. E whapeo le solo aso whana wane bala umele i tau le tato leina nao te talantu mo o le tolu fitu tansi lima i vetolu. Lunga foi o le tato Facebook page ma le tato YouTube channel ma ua vaanga le na. Fai ona e emaili mai foi le tato emaili o le on air at radiosamoa.co.nz. Ma ua le le foi le whamadianga le aso whana umu le aso soifua. Tali stanto valau fa talo fa tulungo le tanto YouTube channel mena Julio malor se fu manuia fa tel fa tsimai lungo le tanto YouTube channel weta susta se uso alo fa tu fa tel fa tsimai le nia fiafi manuia fo i mano longo le nia fiafi mal weekend so loi so faneru fa talo fa tu sa loi fa tel fa tsimai ya le ngata fo ile o ropena sa tasi malor se fu manuia fa tel eva mai ya wa musika mole manavo ngarwengo le nei fo ya fiafi. Au talia se tato valawe ina yau imeli leo tonu mai o le tato whamurianga o le aso whanau. Mai a Deborah Petelo.
Whamarianga o le aso whanau o Senaida Petelo Mangele ia Mao Tahuhu. Ia i lea tua ponto le vi inga ma le whare tanga. O le whamanu ma le whawhetai o na ua mawhai o na e aulia mai, lau se fulu ma le tolu tausanga i le so. Mātou te tatalo, ia whamaruia le tua ia te oi le whangai ma o onga, ia maua soulu marai maruia, o si tai mātua e whaasilisili o na e batau i le tua, e te maua i le poto. Alo whaanga ma whamrianga mai au ainga o mai Samoa au se talia mani usila, au auntie se uncle se cousin se tuana, and tele ai ma baby Aliana. Ai whaasilisili ai alo whaanga o mātua ia murianga ma whaangase. Malotu ngane ia tiui o Tahuhu. Happy birthday and God bless maruia tele. Ia lo waso soifua ile nei whanga ole a fiafi. Se e mai lesi an tātou i meli o le whamanianga o le aso whanau lu tenu mai a whau foisanga su posue. O le vi inga mal whawhetai le atua. Ona ua mawhai e se tasi o le whanau o nau lia mai le atuanga. O lona valu tausanga le tamaitai ia Senerita Siala Tipolo. Malu Paulo o Santa Puala mawhale wha. Whawhetai ei le atua nā tausanga e tele ua fua i mo oe baby. O le usitai ma whaalongo i mātua. Mai se papa manana o le mea sili mataua mataling nis. Tu le ai tele to anga i le lotu ma le aonga aso sae te manui ai. Alofa le tua wha popo nisia solo wola mai tianis. Once again, big happy birthday, baby girl. Alofa anga mai your grandparents malo tau au kilani. And tipolo ia masito ia ina o poasa. Your parents malu and sanga. Lo uso motu ngane whapeu aunties ia ma uncles and your cousins Nika and Lani as silly auntie Fau. Mo we love you baby mo ria tele. Lo waso soifua le nei fuwanga ole a fiafi. Ea na palona na ia ua i meli lau tanu mai e tau le nei fuwanga le fiafi mo le whamalianga le aso whanau ma le aso soifua ma le tautua le Radio Samoa se furulima Iva Tolu a mo. Whatalo whatu Amelia Mikaele whaatel whaatasi mai mano foi leva mai tanto proklame paanga masani al Radio Samoa. Se furulima Iva Tolu a mo ma le tanto musika le fiafi mai le pulenga ma lau whengaluenga Radio Samoa se furulima Iva Tolu a mo ma ruitele. Ea aso whanau ma aso soifua le tanto tenu ile nei foi aso. Le sau malu a olela kuongoto atu itasilava lo ufa amboe mboe oe le lalo langi ombo ombo onga e wana oe yo uma fau faunga au lava lo pa amboe moe oe e mo mia oe olo taia o manino e mo mia oe e a vai lo utino o oe olo umano si anga a o mai o asole anga au lava lo fa amor
Tasile tino, tasile loto Paula valo fa moe moe E mo o mia oe Olo utaia o manino E mo o mia oe Pe a vai vai lo utino O oe o lo umano si anga A o mai o aso leanga Paula valo fa moe moe O oe E mo o mia oe O lo utaia o manino E mo o mia oe Pe a vai vai lo utino O oe o lo umano si anga A o mai o aso leanga Paula valo fa moe moe O oe Paula valo fa moe moe O oe Le salio tuanai, manisi no whantunga mō tātou le nei whuvanga la whiawhi. Whatalo whātu nei whenelevi lungo le tātou YouTube channel mafuta mai siri au se talia. Le ngata fo le whatalo whātu le au pepe Ioane Tinonga, mā lo le soi whumaruia le nei whuvanga o le a whiawhi. Whaatai le whaatasi mai. Mō lia se eile mafuta mai Hawaii o te le lopu o tāse fia Hawaii le nei teimi. Alo whaatu mō lia se ei whaatai le whaatasi mai. Mena iu lio le ngata fo ilea Amelia Mikaele se whumaruia. Ia, mare te o telo ni e tātou wō, mana i e tātou paanga. Leo mafuta mai le tātou Port Club. E male tautua, Radio Samoa se furulima Iwa Tolu amo ile nei whuvanga le a whiawhi. Se furfitu minuta na tāle o le valu le tātou Port Club me peo na masani o le te talo mo oe. A iei na iau wha asili silanga whala o tele lo tenu mai tau. Ia, e o ona whailo antu le nei a whiawhi. Lelei whaatalo whantu rein tupau manor se fua manuia leo whai mai ia mōria se e uaiva whātoru. Lona winga to se fulu fitu minute tā le se fulu i Hawaii.
ia alo fatu moli se ai fatel fatasi mai lungo le tanto YouTube channel right to pole mafuta mai fatel fatasi mai ile tanto proklame na ia tanto fa silanga va filfili male tusi le songa awana ingalo saulo minga o le tusi le songa fatasi ai male lo minga o le va filfili e mawai fa lupengo Samoa sisifo tutuwila mamanua o lisho tala tu o Samoa wala ngā upu o le matafa yo i le matai le whaingo whalavelave e peio whapoiponga o maliu le o singo a inga sila whainga o paolo si i whaanoalo whalanginga o kalesia ma le tele o le ngangana whaanoalo. Fitus futalalo na tau na le ofisa lava le Radio Samoa i le tolu pātolu o na Hopewell Avenue i Manukau e mawai morisi whaamatalanga wala au le lua na lua tansilima i vatolu lua na lua tansilima i vatolu pe tanga i ane le Shop Radio Samoa .co.nz e whai mai ei sau oka. Ole anta oto ia le la au mona la. I upa ia sau tua fafafa Samoa mai le tai sama le tu manua se ia pa ia le tai ula na whanua. E le eise vave na te ngafa tia taulima o usa mawhainga. A wā ua ta oto au se ia mai vasa ua mahea ona tu laupua. O le nei whaalinga e whaasino tonu i sio matunu o sa punawa whale alili. A wale pa ia i alo whanene le mamalu o lo o tautu o whama upu i le loto i whale o le manu Samoa. A meise sio mato pito nu o piu o lo susua i le suafa whaalupea. A lala tai e matutua i le nuu ma le mamalu le pito a ai whapea le lau tina lau le lei. Ua tasi nei nisio li mawhaipule o le tātou nuu sa awai le tātou maftanga mamua. O le au sui o le tātou whodutanga i le aso tolu sfurma le taso me i le afa le valu i le tai au. O le tuatusi o le lua whatasi Prince Rowie mangele a wale whaamo moe fia whateruina i le aso lua sfurma sine ono lua olua lima. Ua talo sanga ina si o tātou nuu se feso soani mo le fausie ina o le whale a onga mo alo ma whanau o le tātou nuu. Whaamalo mole mana tua mai sau te itai mo se tātou whaamalo stino. Morisi whamatalanga whafso tai le telefonu le orua tasi ono tolu, ono whavaruiva. Orua tasi ono tolu, ono whavaruiva whaftai. Sai nia li ma whaipule o sio tātou nu o sa punawa whale alili le tātou whaasila silanga lena i le nei fwoi vaengo le fiafi. Mafutanga alo matama whanau le lua i lao le tala le lei. Meto tisi sa longa sa le lolonga. E whaamanatu atu le tātou whodutanga i le aso tona i nei. Aso se fulu ma le fitu o melu o orua lima, e le tu le tolu i le awhiawhi. O le awhaia le no whanga ma Sunny Lewis fulu ma le tolu Franklin Rowie o Tara. Whaamanatu atu fo i le tātou la fonga mole nei masina. Modisi o le tātou mafutanga. Po le tātou nuu whanto a maua le nei whaasilanga, whaamole susu watu i le naaso tātou whaasoa matala noa. A wafuafuanga ua tatia. Mo nisi whaamtalanga whaafso tai mai le telefoni Revenasione tautua i le o lua tasi fitu lima wha lua. O lua tasi fitu lima wha lua po mwangu tutia lua manuvae aso i le o lua tasi o lua fitu o valu wha ono fitu o lua tasi o lua fitu o valu wha ono fitu. Tātou whiro iai le nāso i le anga le lei ma le lofo le li i whawhetai. Leise tātou whaasilisiranga mafutanga sa ngata anga paselika i le lumuenga. I le hawa tele e tatau ai mātou te whaatalo whātiu li pa ia mawalunga. O la tātou mafutanga sa ngata anga pa ia paselika i le lumuenga. O le pa ia lava lea i le whetalainga i le matua na tongi ia alipia whapea le toaiva. O le pa ia lava le whetalainga ia matua na tongi, ia alipia whaapea le toaiva, a fifio alo ta malelangi, ia tau alo whai, matu ioti ma o lua ta whai, ia umanga ma ta sese, ma liu mai oele lumuenga o le tumua. E whaasilisila tuaila tātou whodutanga e peo na masani ai, a meise o ni tātou fofuanga mo la tātou whamoe mo le lumana ina nei pei, ona au mai ai le tusi mai Samoa, ona o le tātou malu ua fia whaaleleia. Aso tona i neis furuma le fito melu o rua lima, i le tātou se furuma le lua i le awoli, no fuanga se furuma le wha o Tara Rowie o Tara, wha moe tātou whiro i aile na aso i le lofo le tua,
faia male whanalo tele lava, a fionga pa tele Mikaele Ali Pia Erdaman, a fionga ile tete ifono, male lau soifua. Lei se tātou whaasil silanga le nei, peir whaasil silanga le ua uma. Ia le na ua uma, o le whaasil silanga le na le kolisia Certain Park, ia le sa whaatau tai le aso lulu pei o nei ai, ia le tātou whaasil silanga ile nei a fiafi. Lei se tātou whaasil silanga pei o nei ele nei vanga le fifi whaasil silanga i tū malo si umu. Ta oto ia le la au mo na lau. Awai le mawhai se isi o na whaamatua whai waina o pa ia Samoa tainane pa ia o le tua. Ae whaapito se tala mo le neitu malo e asu atu vai i puenga. Ma o whaamalu i pa ia o si umu i ona tūlanga whaalupe. A whai ua salatai malie ia tonu maiuta. Sa tau nuu lava le fono pei ona wala awatu. E le i atoa tupe o le whawhao. Ona ua se le aso na ta ua na o tama le aini a va tulou na o mai au le to tele ua whanoi mai ona e oe avetina e whaeva o le mea lea le tātou i tū malo o le aho o lava le tātou fono i le aso se furu le fitu o le aso a tau masine lima lua o lua lima i le tuatusi se furu male lima imri evi mangele e le itu la wha i le a fiafi aso tonai o loule awai e le toe tolo ina ai le finangalo ua tasi ai mātou na fono o le a whaia lava le wha moe moe mo le katoliko i le masi na fau o le a lava o le a leva on the two wha whetai tele lava to whai ono tu puola lafi tu la lua to loa ta vita su a Samuelu a suao si o whalongo tu tu la pou ta la epa i le o lua fitu lua ono iwa, fitu wha lua ono. O lua fitu, lua ono iwa, fitu wha lua ono, mole i tu malo. O le tātou telefoni lena e te wala aua tuai mo nisi vanga e te fia malamlamai. Mafutanga a maile, wha atu lau atu lau wha fonga anga Samoa. Ai ole nei wha asile silanga e wha asino tonu le le mafutanga. Alo matama whanau au ni paolo foi, mani ngafa e malu waile nei nuu a maile yali panta. La whaia le tātou whodutanga, le aso sa nei, aso se furuman varu maside lima, lua o lua lima i le awhare whai le a fiafi, no whanga e whaia i se furuman le tasi Inraro Ave, Rui Community Hall, talo sanga tuai ma le nganga mawalalo, e awhifio mai sei o tātou soala o pule nisi o fufuanga, a wale anga i lumo le tātou maftanga, morisi wha matalanga whapsotai mai, le o lua tasi, lua wha lima, wha onono, o lua tasi, lua wha lima, wha onono whaptai, sainia le ofisa mafutanga a maile o lo sainia le tātou wha silanga lena i le nei fo i vaenga ole a fiafi. Free Community Lunch. A inga mau le lau mua Evandale a ngā i maile East Tayo Reserve i le aso sas fulmal valua me lua o lua lima o lo mawai feso soani fuala au aina lava second hand i e ufi moenga wha pia manisi mea o ngā molu ainga. E le aise tutongi, e le o mawani food paso i le temi nei, a o lo o tele pea le fisosoani mo oe malo ainga awani emisia, e amata i le sfumaltasi i le tai awa ngai atu i le wha, i le fiafi, whaia le East Tayo Reserve i Avondale, ia le tātou Free Community Lunch lena, ia pe ona wha ilo atu. Mafutanga whanga whau, mafutanga alo matama whanau o whanga whau Aotearoa New Zealand, o le ato e whaatanu ina le tātou mafutanga i le aso toa na i tōru sumaletaso me i tū la se furu malelua se i toe wha mautu wai fuafuanga wa uma o na talano ina a wale wha moe moe sio tātou nu umale kale sia i Samoa o levan au atu ailo o tau pa ia molo o tau mamalu whilua ia i le aso ua tā ua o ai fo i se tama whanau o whanga whau e maua maile nei wha asalalaunga a fio mai, maliu mai, tātou mafute le nāso, tau tua nā le tātou teimi, tua atusi o le tasi lua tolu, Royal Rowi Messi. Malau le telefoni o le o lua tasi, o valuono, lua tolu tolu lima lua. O lua tasi, o valuono, lua tolu tolu lima lua, po le o lua lua, tasi valu fitu, tolu lima valu tasi.
o lua tasi valu fitu, tolu lima valu tasi whaaftai, o le laulau o lo sainia le tātou whaasilasilanga lena, i le nei fui vanga le fiafi. Mo suli uma ma feo i le suafa tui ia, toa maui vaiee. I lo wama tele lava ma le whaanoalo e te tauai, e fofonga ina ilo o tau pa ia ma le mamalu e whapea. O lea ua tau nui a te ronei le susunga, i le sao le tātou ainga i vaiee, susunga ia tu ia, longo i pua a le toa, ia ma o lea ua iai le fuafuanga, o le a whaia le tātou whelua inga ma le toa na ia le tātou ainga i le aso sa nei, se fulu ma le valu o me le itu le lua i la wauli, whaia le i le hora le kale sia metu tisi pa miwa, luas fulu Ireland Rowi pa miwa, whaamole mole, saudi mai le toa na ia le ainga, a wale tātou tau maftanga, a fifio mai matala mai a ao, o lo iai ni mita upu tāua, o lo o fia sau noa iai le sao, mo o lo o tau si la fia. Ma le whaano ano lava whaaftai, longo i ai tuu, to le afoa, i le o lua lua, whaatoru fitu, o tasi o lima, o lua lua, whaatoru fitu, o tasi o lima, mo nisi whaamatalanga whaafetai. Tanto fácil silanga nga e pula ka ko fácil silanga le ngia fiafi sole ia ta mafai lava fo I se mafai e fapena ona awina tuaia tanto fácil silanga pe ona iai ia le tanto por kalame mai lava fo ia so fu ia so freile ia masalo bo mona failo antu le tanto tu langa ia tanto fácil silanga ia ole na ta inga lava fo yo le tanto pulenga me se le tanto au fengaluenga tanto ngalulu e fatasi na ia fa faingo fie le tanto ngaruenga lo no wingo le natana e le tanto fácil silanga patino lava ia tanto fácil silanga masani ona awina atu ia le follow tu tino atu le nia fasite na tanto fácil silanga ele awa ia la pu ata mafainga ai ole tau mafai na ia fa faingo fie ala tu no fácil silanga ola sa o malelei ona e fia lea ala tu no fácil silanga ele le leile fa leonga ia o suafa a mise ia tulanga fo le pe ona masani ai fa lupenga o le tu ainga mo le tonu ona ele fia lea o nga e kango kua ma kaule pua ia ma awako mai fa faingo fia le tala o le faingo le tatu fácil silanga o le taimi o le nofuanga ia ma le telefoni o marquês o nisi vai ngai tua mai ia te lole a fatino le taimi au poto ile mafutanga ia ma le tatou a fonutanga nana tu ati o tafana vai ngata uone ia mole fa manato le tatou le tio ia pe ona ia le nevanga le fiola o tu tal sanga le tatou ofisa tu mai lunga le tatou fa sisilanga na patino tatou fa sisilanga ina ia utangia mai le auto situsi ia e ofo ia kaika e ka ke lango ngalo ka le fie pe akala ua ku se fa lupenga ma se suafa ia o se ainga ele o sa o alo ka fa leo e mo ia o ka ko sa mo ai le kanga ka se ale suafa e ko kikia lilo fia ile le computer lingo o ka ka mafaya le ka fa leo fa le suafa ina ia manino ma le lei ma e fie ai e ala le ia tatou fa leo ino tatou suafa me so fa lupenga le tatou nu wa ale sao aku o ka fio lai kanga o kilo ko ilunga lo masingile e masau ma se ko ming ya o kaimi o bo levo kero ko fas kanga kalingi kaimi yo bo kalile ya wa afia kule para ayari yo anga ngai ka ko fa manatu ale na mo le tantu tinu vanil fa fonga mai ya tau tua na ma le tantu tinu le tantu fa silanga ya ole make it short and sweet, straight to the point. Easy, ya, on the two lolo risiva nga si yao poto le tatou maftanga. Ia ke mila ngai alwako i lolo laula nga pulea o polale umia ru laula
ia matulanga pe ona yai ia matulanga pe ona le tato por kala bele dei foi vanga la fia filo vai atu to tasi mala família te ona tale o le valu ia bo vai atu foi na itinawa susulu mailo la le si tu o matu ofisa ia wa foi le tapena mo le tato por kala me masaniai o le tatalo mo oe po le pray for you ngase o le tino ngase o le mafaufau ia mafafi tauli pe ona ofia tato mo lo avanoa pe tatalo le tato leina mo le tato por kala me o le tatalo mo e Fana mo itani mapuilo moenga moilo alofa le aini fita e ngalo le polo ngailo ufia nei mafaufaunga ia ilangona moyo tufanga ia soma moi le lofa le langana andunga iloi mata ole fia moi le lofa o masina fama family motolela moi le lofa mai o uma fafaunga alito ilalo manu malolo alofa mai lelofa lelangana andunga iloi mata ole fia mai lelofa o masina Si fonga matungo fia sunga ya afana nai malisi na fatunga mo tatou moi le alofa. Patalo vatu se usua leva polo yelu nga po Rita Tongia Tama
ta Steve Malor se fu Maruia te Vinci Leonard fa tele fa te simai se fa talo fa tu ya molia se ele mafuta mai Ray Tupo mai lungo le tanto YouTube channel Nathan Levi fa tele fa te simai le nei fu vanga la fiafi mena Julio Amelia Mikaele ya mal tele na tanto wo mapaanga pe ona mau mai le tanto por klabe fa minute wo te aile tula e valu ya manatu fo tanu mal te mo le tanto por klame ia ole te talo mo oe pe ona masani ai Salome Mitro mo ele ngata fo ile tano sanga se Yuli po le tiu ato ma le tanto por klame ole te talo mo oe ile nei fo vanga la fiafi simai al fafo Mai le vavau I le whaavavau Tu mau oe O le papa E le malue lue Lo uolo maualunga O te sao ai Mai le malosi o le itamai Mai le vavau I le whaavavau Tu mau oe O le papa E le malue lue Lo uolo maualunga O te sao ai Mai le malosi O le itamai Lo uanganga Whamanu ma whawhetai O le atua, o le vavau, na te umau oe, si ia e lo leo, malanga, elelei, elelei oe. Malulu e mea uma moa Silafia e ia o umanatu Le tua le maunga, le tua le vanu Bua bua pea Olo lelei, lelei mea uma Lo uanganga Whamanu ma whawhetai O le atua, o le vavau Na te umau oe Si ia e lo leo malanga Elelei, elelei oe Lo uanganga Whamanu ma whawhetai O le atua, o le vavau, na te umau oe, si ia e lo leo malanga, elelei, elelei.
talo fatu sa moa ila ufafonga anga le nei fiafi. Fa malo le so ifua maua ma le langi mama le pa ia lasi o le au fafonga o lo mafuta mai le nei fiafi. Ele ngata i New Zealand nei. A sa moa ma le Pasifika ia ma le lalolangi atoa. E fa talo fa pitoa atu fo i o tatu tama ma tina ma tutua fa afetai. Mo lo o tau so ifua tatalo talitonu. O le atua lava le tali o tātou mana o uma. Ia ai alo mai sa moa o sa alo me micho moele nei. O tarsanga sa yuli puli tu atua ta alo fa Samoa. Ma se fa opoponga o la tātou polo kalame. O le tatalo mo oe. Hallelujah. Mene. Ia tātou fa lata atu i luma o le atua. Mo la tātou tatalo e amataina i la tātou fona tatalo. I le nei a fiafi. Lo mātou watua. Lo mātou wali lo mātou tamapa ia le olo o fio le langi. O le tamao le ola nei ma le ola e le uma. O lo walofa tu noa ma lo mamalu ua avea ai i mātou. Ma maaola faitaulanga e whaapenana alanga ina o vi inga. Ma whaafetaia le taulanga ola le maliu ma le toitu manu ma lo o lo walopele o Yesu Kiriso. So se tasi, e whapenana whatuatua ia te ia, e mawhai o na malolo, ma maua le ola e whaavavau. Amene, whaftetama. I oelo mātou tamapa i ai. Whamania atili, ile ali ima le tamaitai pule o le Radio Samoa. Pastor Louis and Anne Bonifacio. Whawhiangai ngā uma o e kālesia, o lo o whapenana tapua ia. Le nei ngā luenga o le tātou fontal. Ia mai se fo isa o e kalesia Emmanuel wiso o se tu o lalolangi. Aleluia. Ia le ngata fo i le ata mā. Whawhitai mātou te langona ina ma whawhitai alau whaunga. I le tamaita ia sa lome mito. Mo le upu whauina ale lii. E whapena o na whautua ina ai, whaamāwhana whana, whaamalo sia awa, le mana o le whaamalo longa le atua, e pa iane, pa iate, e pa ifo ma le mana. I oe ona o la mātou sa ili ngā malo, au noma oe mātou te le ma whai alawa se mea, i alo mātou ta mapa i ai, ia whau ufo ila watali i a sausi ufo nua le li whaasala lau. Ina ia whapena ona manino fo ila tau whaafonga le tala talaina, ma le whaasoa soa ina o le nei fo i polo kalame, ia anga le lei mai fo ila tau au auna. Tina manu malo taro sanga, pule tiu atoa, se yuli, pule tiu atoa, whaamale mole tama, e ala ilo suafa Yesu. Amene. Whaftai sanga, ia whaatalo whaatu, o se whaamalo si mo i tātou le nei a whiawhi. Glory. E maua mai le ele tusi a Roma. Hallelujah. Whai upu mo moe o le lima, o le au tau mo whai ei mo se tātou whaamalo, si whai mai, o le alofa tu noa na tupu ai le ola, o le au whaita wina. O le nei, o ta uami e tonu wina i tātou le whaatua. O lea o tātou le lei ai ma le atua. Ona o lo tātou ali o Yesu Kiriso. O ia foi, na tātou maua mai ai, le ta inga, i le nei alofa tu noa, tātou te iai le whaatua. O lo o mita foi, tātou ma le whaamoe le manuia mai le atua. E le ngata foi lea, a ua tātou mita foi i pōpua ngā, ina ua tātou i loa, o le pua ngā e tupu ai le ono sai. O le ono sai e tupu ai le mautinoa. O le mautinoa e tupu ai le whaamoe. O le whaamoe fo i le mai. A wā ua whaamaringi mai le alofa o le atua i a tātou loto. E le anganga pa ia ua fōa i ina mai a i tātou. Ia le atua. I le neima tā upu, o lo tusi ai paulo. I le e kale sia i ruma. E winga i taimi o pua ngā ma le whaamoe. E tā uola tātou whaitau le nei tusi. A wā tātou te whetaia i pēa lava pēa. Ma pua ngā o le nei o langa. O le oti ona o ngase po le maliu tu lou. Ona o ngase o le tino. Whaalave lave whaafua se i whaamai e o iai. O nei mea e tupu. E tu tupu mai. E ono mawai tātou le atua tu vale. E mawai fo i le ita. Le fia. E ti ngā le loto. E mawai fo i ma le loto whaavai. A o winga ia o le o langa o tātou o lai. E lu ngā malalo. E le aisa tātou mea e mawhai ona te te atu i ai. E tu tupu lava nei mea. A e ui i lea. E mawhai ona tātou filifili. Pe whaapewhea ona tātou tali atu. Pe a o mai nei whaafita auli i tātou. O le apostolo Paulo. O se tangata na ia tali atu i ona whaafita auli. Ini awala na whaalele i ailo na tangata.
ile mua karinito se fululua mata pe fululua fai upe fitu. Ina fai upu ia o ta ua e Paulo lo Natalia ina. Fai mai na ia ile mea matui lo na tino. Na tui atu ia te ia le angelu satani. Ina ne ifa amaua lunga o ia fai mai. Na ala ona au mai a tonu la fa pele le angelu ia oti ai Paulo. Ai fai mai le mafau faunga o Paulo. O mea ina ia aua ne ifa amaua lunga ai Paulo. So fai mai e ui le ti ngao ia mea. Sa pese ma vivi o ia le taimi. Na fale pui ai o ia taluai ona o lona tala ina o lona whātua sa ile fale pui ona o le tala ina o lona whātua na whaasa o lo to ina lea o ia Filipi e whai mai o lo ta ua ai ele i whaase a Paulo ona o lona mativa whai mai o ia o i loa le mativa o loa fo i le mau oa o i mea uma lava o te iai ma mea uma o ia te au wa o ina ai au ia o ma ona ma o fia ai ia whau lai, ma ia onge mea, o te mawhaia mea umalava. Le wha amalo si mau kirisi. O lona winga, o mata e ui ina o iai puapua ngātia, e leo tilo Paulo ina, a le tilo, tau mawhai e ono sai, ono sai le lava o ni tau mafa, ono sai ni ti ngā, e ono sai wafo i o le lama le apostolo, i le atua soifua, wa ele na Pauleo ni mea na o iai Paulo, e tele mea whainga tā, a pe o le winga le nā, ai i lea taimi, a o ia taimi, a whaine i mea, o loo whaatali lona whaasalanga. A whai e vai lo tātou whaatutua isi taimi e tali tonu i le atua. Mana tua fo i le tatalo le tamai lo nā tali. Na ulu i tino ina le te moni ma reko e iwa, tango i siaki a isi taimi. Ma reko e iwa whai upo luas fulu tolu, luas fulu lima, ma nei ta mai titi. Na lai titi mai lava o iei te moni, feta lai e suri tamā. A whai wa e ma whai ona whaatuatua. Ona whaatuatua, e ma whai a mea uma lava i le whaatuatua. A whai e te ma whai ona e whaatuatua. E ma whai a mea uma lava i le e whaatuatua. Whai maila na alanga, whai maile alanga le tamā ua whaapea mai ma le tangi. Le ali ie, wa o whaatuatua. Ia e fesoasoani i lou le whaatuatua. Whai mai ona vavao atu le Iesu, matuli ese le anganga leanga. O le ale winga mo i tātou, E iei le taimi, e iei le tamā wa ule la vā. Tamā ai wa ta le la vā wa ti ngā. Le sisi o tātou e le ua mātutua o tātou tausanga. O ta le la vata ma, na inu a tawai ma mea whaapena. Alofa mai, ole ta talo le nā, o la lava e whaafofonga mai a te oe. E fi na ngalo o ia tātou te o atu ia te ia, ma o tātou whaafi tāuli. E o lava i taimi o lo tātou le whaatuatua ai. A waia, wa uma, o le te tali tonu o le atua, o Yesu kemi, mea whaapena. Whai mai Paulo, wa tau amino tonu ina i tātou, i le whaatuatua. O lea o tātou le iai ma le atua. O lo tātou ali o Yesu. O le file mu le ao i taimi whainga tāna te mawhai ona wha file mu ina oe. I mea uma nei le whai mai Paulo. E mau ai lo tātou file mu o lo tātou ali o Yesu Christo. O le whaatua tua i le atua. O le whaatua tua, o le ala le whaatua tua i le atua. O la e oi le moenga. O la e oi o tātou tinga. Io vai se e alofa mai. Io vai o ta le lava. Pe o lai te oi lava, a fai, o le nā lava i te pipi, lai ei lo wha moe, lai te tangi i le atua, pe i le winga le nao, o la ta ita tala noa atu, o le file mu le atua, o le tu watu leo lo mafau fau ia te ia, ma pipi i mau ta maa, e ui lava, va ia tu le tusipa, ia u mai le tusipa, e ui lava ta maa, a o te tari tonu lava ia te oe. O le file mua tātou le larangi nei o le tumu o le pusa aisa i tāu mafa. O umana te tongi a tātou pili. O lava mea uma o le leile wa ai atu Pe o le tātou file mule na, o le tuainga file mule na. O le file mule o i taimi whainga tā. Na te mawhaia o na wha file mu ina oe. A wa o lo e wha atua tua matali tonu. O lo o ia te oe le atua. Ma lona file mu to titia o sa i mai. O lo winga le na o le whai mai o Paulo. A tātou whitai ia i mapuapua ngā tātou te oli. Ona o loo mausali le whaatua i le atua i oe, e le whaingo fie. E le whaingo fie. E mānai a leo loo tau talatu matau atu tu lou. E le whaingo fie. O se mea e tuli matau. O loo iai le atua ia i tātou. E tupu lo tātou whaatua i le atua, pe o tātou i loa o ia. O ai le atua le tātou te tangi ai. O se tātou whamalo si le nai nene fiafi.
ua tatala atu o tātou laina, whaafetai. Aleluia. Sanga. Ia whaatalo whaatu tātou wala ulunga le leina whaafetai. Ile atua ono le upu matangofia le ni fiafi. Talo wha. Talo wha. Ia sau noa mai a oe le tamaitai o le malo. Whaafetai. O whaau, talo whaau. Ai o le atua. Aleluia. E wata utia le. Matangofia le fiafi. I upu whamalosi. Ta ida i tātou, ai vai se furi klaro a vato leia tu oka. Ia le atua. Ia le atua me sisiri wana whaia mo tātou. Whaftai a te ono tira sa lome mtāsanga. E se ro ta vita whaia e ro ta roto. Whātaritari atu le taimi o tātou wholtanga ne vai atu ne vai atu. Ia le rei. Ia lava le ali me lei uma lava o nai whaia mo i tātou. Ai mai se lava le mare o le talo no tu ira i ate unua. Tei mi uma le vai atu me le vai atu. Tai, ia o mana o ngā māsani a le tina nei. Ia ua, ua iai lava tingā whaita ua matua. Ia o lava le onu sai mai whapare vale. Ono o te talo pea, whai tau tu pa ia ne ato manea. Whai mata i ala i taimi umara. Whamaro si au mai ai. I tu tino tangata wai. Oni whamaro ni upa ne tua e fitu loa manu suru e ti rama i ati whamaoni. Ia e mai se fo se au whanau, wala tau whanau. O e mamau mai ra tana tamai. Ia o lo maua lava tala so taiga. O lo manuia lava i lato. Le fesi o whaamai ne vai taimina. Whaigatane o langa o mai ai. Ia ai mai se foi o tono te amatu i kane i tia. O lo maua pia so taga fia tua al whawhea reiga man whanetua. Mai se foi o tamama atua tina amatu. Ia o lava i whana witi. Ia o lo maranga atu foi se utava ma no to lua le fai se au. Te fai se au o utara. La o fai mana o longa i tā mo le spunu ato. La o atapia. To e foi mai da i o mai aso lea. La o mia se tano foi. O feo iga o wai ne. E tau mate lava o ia i lava le siri me ti apolo. Mai se o whana me na me tupu lava. A pure vole ia mai soni sol fana. Ele o ato le manos. Ia ai e o ala vale manos mal mano no ila mai de tua. Ia ilo wa mara ma no fano alo sa no me sa saga. Glory to God. Ia whaapitai lava ia le saunoanga matango fia o ele tina whaatuatua. Aleluia. Wawhai mai ale se whaatuatua. Aleluia. Ele fia mai le atua. Ia le ali. Amen. Ia ai whai mai fo tala tuspa ia piona e saunoa nei e te whaataritari lava. Ia a o e whaataritari ai ova. E tu e whaafowina la lato malosi. E whapei o la e tu e sia e o lato apau. Aleluia. Aleluia. Ia ki rongo ai, ko e se maulunga o la kou lele. Lele, ia. Aleluia. Ia o lele la le na o le atua. Aleluia. Whai mai lea o au saunoanga awa o la ua fionga o le suru lea i o vai. Aleluia. Awa fu e nei te whai mai nofo whaataritari lava o e masi au whana. Ia o taba. Ia lava oi. O le suru lea i o vai male malama lama i o wala. Ai ngatai lea. Ua e to anga lava e au mai ia e whawhetai atu i le tua. Ona ele ngalo ia te oilo tofi. Io e teitata. Aleluia. Tai lava. Wa o le whanau. O le tofi lea mai le atu. Aleluia. O le talala tuspa ia. Amu ia i lata o e wa maua. Ia ala le o ngalo ia oilo tofi. Aleluia. O lo whapena ona etu ina mai i te talo i le afi ma le afi. Aleluia. Ua le ngata i New Zealand nei. Ai e so o se tu o le lalolangi o lo pena ona talafa auto ai lau whanau ia pole na whaalo e alai whi au manga luenga le tu. Ia o taba. Ia whaftai ai lea awa o lo tupute le ala au o le whatoanga
Ale atua I lo soifua ma lo ola. Ai le ngata foi lea. O le whanau e tonu foi. O lo o amana ia ina e lau whanau ma la tau mita ona o whamanianga. Ona o lo e soifua. E ui aina langona wa ia ile tino matua. Ai whai mai e ui aina matua. Ai fua mai pe lava. Aleluia. Ala fua ia. Paftai ai le ale atua. Paftai e fua al fatu anga tinali nei. Aleluia. E ui ana matua ale fua mai pe lava o lo whanau ngatu. Ia o tapa. Asiane ia so si atu. I lea atu nu ma whanau whamalolonga o mea uma o lo iai. Ia e mai se ole e kalesia o lo iai e tatonu. O ia fai o se la au la wola o le tatonu o le nei e kalesia. Awa, e se le lei o le atua tama. Me te whaasuusuina lo na soifua. E vai tafe o whamanianga. Vai tafe le ola. E inu e malie. Aleluia. Aleluia. E tu lai e la vatu lai e ui lava ina ua iai le tino matua. Aleluia. Sua whamanu malo Yesu Keriso le atua. E whafowina lo na malo si e whapei o le aeso. Vi ia o tama. I o e tama. Aleluia. E lea mawhaia na malanga atu. Ai lele atu lana tatalo. Aleluia. Aleluia. E lele atu ia lana talatala no atu e ala ila wa fionga pa ia. O le fionga ola. Ia o Isu. Le atua. Ona mātou whaftai ai le whaftai fo i o waita tonuina. Olo o ia tatalo fo i mo i mātou le au whainga luenga i runga nui ala neo. Amene. Amene. Le atua su wafa manu mala Yesu Keriso le atua. Mātou te tatalo ina ai. Ia lona soifua ma lolo ina. Aleluia. Ia whapena o na fua tele. Lana tatalo i so se tu. O le lalolangi o lo o aluatu iai. O whanau. O le kalesia. O ainga. O e mamau malata mai. O atunu ui lea atunu uma lea atu tama. Whaftai tele lava. Ia o tama. Whamanuia whafia wha ori ilona loto. Ile se wafa manu malo Keriso whawina bea lona malo si e whapei o le aeto. Aleluia. Ei ona tātalaina ile nei fiona o Yesu. Amene. Amene. Amene whaau whawhetai. Whawhetai. Ia tele o le tina. Tumu le auto e lua whoga. Vai le atua i le ato ma le ato. E whamanuia fo i le atua i ate urua mo lua aiga whanau. Vai se lava lega ruega ua leva. Fai vai lega ruega tatano. E le fai o na gano. E le gano. E gano ia so uma lava. Fai tautu sa ia matatano. Ia so uma. Ia tupu pea na matea. Ia, manuia tele o le tina. Uma i fune ganuega fo ia tu ia. Ia whanau nao ne tua wana uma whataunu i rai. Whinoa i ma aiga whanau. Ia i tele tua. Wa uma ne. Le aso tina, ia le aso tina, ia se ua, ia e vai se fone weekend, ia o le saudiga, mo tapua ira, ia po. Ia soifua ia whau. To wha soifua. Wha soifua. Whatalo whātu wala au le leina wha malo, lava le unu sai. Tai wambara mango ya ko kinga, e se kwa koe kinga nge ai. Ola uli. Ia. Ia. Malo lama ia tak mau buat ho ini kuan malo sia kom ko ai talava mai tari sia ia umia ia kinga aku ia smak kinga ko kalo ka sa no sa mo ko yu kaya le ma ko ai kinga ko ngai oi lon suafa kinga ya kinga choloso ia Ya. Asa simba siang fa kalau gele ora lai magere. Ya. Ya kinga fa ya upulo willing koge. Man pa ngau. Ya odengi kinga ko fa pinga ba kwa. Ya. Ya ko suga ya manguia la barpo. Taila auli. Aule ata talo mo tinana e au maia. Le tuai lo watua. O lo watua lava oi o te ala sa iri ate oi o fia inu lo nganga ya te oi. O matuana una watu ya te oi. Le nu una umati e lai lo ai e le aini vai ina ia o i loa lo malosi malo mamalu e pei ona o i loa oe le malu yo va au lo mateu tama o le na ua e whaafofonga i lo watali i mala na vala au mai le tina ya tau loto o lo asia si mai
lo asi si mai a inga ta mama to te si atu o ia ia avea nei taimi fa amata ai ina atili ia le atua ia ua fionga e kalesia o le asi ai ile a inga o le apale atu ile ai atu ile asi atu o toe va aia o toe va aia ona tangata o lona a inga ta ma ia o ai le ma losi foule na e maua le tangata wa ia ile anganga o le fia ta ma alo fafo ile atu wai ya upu i Wellington ma le whanau ai e kalesia o lo tautu ai ngā luenga o lo ngā lue ai o a inga ma whanau le si o manga o le tangata le atua mātou te le iloa a ua tau mai lona ingoa a o le tangata malo na si o manga le atua asi atu pa iane o ani mea o mana o mia le atua i whaapea o na e fōa i le atua e tusa malo lātou talitonu ma le whaaftu atua i ate oe i o lātou loa foi o lo o wala au mai lava la auri mo lātou ma i whaapea foi o na tatalo mo la auri o le winga leo le tatalo i tau fai tatalo le tasi mo le tasi tamae asi atu le atua whamanuia la auli le atua ngā luenga tau singa o ainga o lo fea ngai mai ia vi ia la ua fio ia maua atili le malosi a wale ata e au ainga ono ke rise ua mātou wala au atuai amene ma amene Aleluia ia whaatala whaatu tatu wala aulungo le laina Soifua Kalo whai ia vi ia le atua o apa le runga te whoi apa o maua atu ia o mga onga lawa ngi o mga onga masangi lawa ngi kinga ia aru whangia ika kinga o ro whakaoko tia pe i runga le i mai le i runga moera ia tinga aru whangia se kara mo ika ai mei se foi ka maa le a inga o iei foi me kinga o kingo ioi Ia ke tangia kua ia o kako wafkara. Aro whangia foi sia wafanga o whai ngā ruenga. O a whainga i o Sam, ia ma kenge o Epi. Ioi aro whangia i o maua pera ma aro sia e rā kou. A wale uspo i ngā ruenga. Pui rā kou i runga a wala. O se foi ro ia ro ra goga pero ga vai oi papera foi ia epi aro fangia foi se fa ga mai Australia o vai asi vai le aso pina io le ra mau que fa casi ia ro fangia ra ko aleluia mau pera ma ro se para manguia ia ra ko ia ro fangia re kuar kai me ko foi ia kuai ia ro whangia rā ko i runga a wala, ai mei se fo i runga le ea ro peo ai ai. Ia, au ke moria ko i se kāru sanga, o se uso i sa bo o anti sa la, wa re ma whainga sa wari o ia, a ro whangia ia i meki ngā ro ka kingo. Ia, o mga onga ngā ringeti ngā, whafkai rawa ia o kōru ka ko whafkara. Aleluia. Apa talofa. Aleluia. Apena foi tama le ainga. Ate tonu foi a pena ona fa funga mai foi tina ma tua. Fa talofa. Eu ia ina ua matutua le soifua. Ai ele lei lavalo tatou butua. Ioi. Amen. Fai mai ua lata mai eu vai e ua lota momomo. Aleluia. Wa ia whaola fo i e ua lota nuti momoia. Ioi. Fai mai e tele lava mea leanga e o i le wa miotonu. Ai lavea ina oia e Yehova a ia mea uma. Aleluia. Olo o soifua lava le atua o le atua o le ola o iana te lawe ina mai i whaingata ese. O le mawhauwhau le loto o le tino ma le nganga. E langona lava i o mātou loto ia lo tangi talatala mai ai e te le o ole mai ia i maua a le o tātou o le whaatasi le atua. Aleluia, aleluia. Wai mai salamu e se lau whaasu mara fitu wha upo e tolu. E whaamalo ina e ia e ua loto momomo. E fufusi e ia o la tau manua.
Whawhitai. O lo whai tau lia e ia, le au whai o whetū. Whai mai, ua whai ngoa ina e ia o la tau i ngoa umalava. E sili e se lava lo tātou wali. Aleluia, aleluia. Te ilo oile e se mea tasi o lilo i lau. E lau tang tala atu i le tua le neia fiafi o tātou tutu whaatasi. Whawhitai. O le atua whaafonga talo, o le atua mi o tonu. Le tamapa i ai, o la ua fionga le ua mātou whaitawina. Ua mātou tutu ai, we claim. Le atua le mana o lau upu o wae, o le pule ma le mana. Aleluia, o le upu o le ola. O lo o iai le manuia. E mawhai o na toi whaafowina ai le malosi se eto e mai se malosi fou. Whaamole mole ta mā. I le suwafa manu malo Yesu Keriso. O le olenga alo wa fine. E le o vala au mai ia i maua. Ai o lona vala au mai. Ina i o mātou tutu whaatasi atu i luma lau vio. To o lua pia to toru e o atu i ate oi. Ta mā whaatau ule mana o lau upu. E te whaafofonga ina. I oi ta mā le suwafa manu malo Yesu Keriso. Se ia watu e le loto fia wa o le loto fia o le baila aua o ngā lea. Aleluia, Whaatupu ia i se pese fōu e vi ia tua i atu oi. Whaape atu. E le leimea uma ua ia Yesu. A whaatasi mai o te file mu. Aleluia. Pe pese atu voi. Whaafetai i le atua i lona alofa fua. Aleluia. Lona alofa e whaababau e le liu lava. Ai tupu pea wha mole lo mātou tamā. E le suwafa manu malo Yesu Keriso. E la ngona ina e o mātou loto le mana o ngore tinale nei. Wha mole tamā. O oi le atu e tupu ai mea. E tupu ai le malosi o le file mua le ori o le fia. Fia lava o ia i ova ona whaia le e ia. O mea mana o ia ilo loto. Te ilo oi. Nofu ai nunga i nā mai whaia urungia. Sau e usu tā pese ia. Tato te vivi atua i le tofa mani ia. I le tama, i le whanau. Ia, my grandchildren. A wā whea ngai mga luenga. Whea ngai ma awa onga. Lo mātou tama e wha mole. Ole lenga lea. E ala lo suafa Yesu. Amen. Whawhitai, apa manuia tele. Ia. Manuia tatou pō. Tai lava. Soifua ia. Soifua apa. Soifua. Whatalo whātu i wala au i le leina mālo le ona sai. Ia, whatalo whātu. Ia, o lua wharetua. Ma le, o kalame matango fie, tatou whontalo fo i nei aso walaile. Tatou auria mai. Kai malia leilunga laina. Ia, si o walofa ia ke o lua wharekua. Ia la papa ave loa fo ia manga onga ngei kula. Ia fa mole lo wawa mo lo fa lo lava fa mole manga miese kakalo o kongo sio mako a inga ngi sina ngei mako anga poko ai mai fo sia fa nga fa malanga mai sa moa. Ia fa pe fo yonga fa malulu wapu se kakalo mosko inga wole mau fo isonga malosi ai ole malulu. Ia ale ngaka fo ilea ia o ma o ngei fo iwa nga o ma o fo ma fale o akul fanga o ma o la ko fale man le ua ia ku o fo nga o ma o nga o mia lava se kakalo la o pa ma lo longa mo ma o man ma ko ainga le avale ma fa lo kele lava o haru ai lo ma fa le si wa fa lo wali lo ilona o ipukau iputau vi ia le fa malo lava tai mali fai mai le fionga le tu e moni lo wanga ngai te fa longo lava i lumo le atua wa mai ate ia lava lo fa mo haleluya moni lava o ia lo papa ma lo fa ola tanga lo ma o lunga e le fa ngai e ina o lo ile atua lo ola tanga ma lo malu o lo papa malo si ma lo malu o lo ile atua ia io vai lo mato tama fa fetai mo awa fionga tama e fe soso ani mai matou te ave atu ai i o luma
le vala au mai lau whanau. Ua e whaafafonga le atua. Le a inga poto i New Zealand nei le atua. Mātou te tatalo whaafetai. Alo fia, alo i whaiva o lo fea ngaima i lātou le atua. O a inga i o le fea ngaima ngā luenga. Mātou te tatalo. I le mau popo wata uloa a inga o le mau popo i le whea alo whani. Le alofa o le tasi. Taimi mana o mi aire fisoso ani ia eva ai tu mai ia la o fio o mata upu le atua le tō wha wa a inga le ngata i nei ia o Samoa foi ma tau te tatalo le atua ia o atu ia o wha manu ianga le wha nau o lo malanga mai le atua ma tau te tatalo ma ua se taimi fia feiloa i ma a inga wha aloto te teleina wha fia ina le atua ia tu mu loto e o atu i Samoa na o le fia fai mea le lei ai se a o tu e wha ai I fufonga ma mata o lātou a inga o toi whaalongo i o lātou leo e ua pei lava o aso ia ua mātou wa ai uma ia I lātou tamā mātou te whaafeta I le atua o lau o fio lava e tua ia I lātou ia e whaapenari le ali ilo nali I o iputau le atua whamanuia ia te ia lau whaamalolonga tamā pa iatu pa iane ia te ia le atua e wini ti ngā, e wini whaina tā, ai tau wivi pēa, tau lau suafa, tau lau atua, tau lau na tamā, o lau na tamā o lau a fio lea Iova, o lau a fio e te pa iatu, e te pa iane ia te ia le atua. Mana tua taimina, na whaafia ina ilo na loto ili tali mai o le atua ia na tālo sanga. Taimia e toi fo ia I po le a lava le mamau. Tamā, ili tasi iwa, valu se furu na e alofa mai ia te au. Tamā toi fo mai tamā au tali mai ia le atua I fia ai fo iluna loto manuia le ainga amu ia se ainga le atua o lo ia le atua I tonu ia I lātou ia sanga whaatutu o lātou ipu I oli ma le fia I sa atu I o lātou tua oi le atua sa atu isi e se ai kāle sia o tau tua I vi ia la ua fia tamā manuia tai mali e malona fonga le avea ia matina le atua tau sa fia e fia tangata e afe iai a maofo I masanga mate afe iai mate talitonua tali tonu tamavi ia la ua fio le tatalo lea e ala atu ia ke riso lo mato wali amene malo tai mali e malo ia neo le mea mana ia na te alua susu mai se yo fatanga atu tali o lua ia fatai le tua mo le tako por kalame pon kalame kura afi ia banguia lo le kua ia ke o lua fo ia ke o lua so fua la le lei mal manuia maua so lua malo Patino ai font talo taimi uma lava o tato ile lo ifo nei nga ele tu mau ia alo fatu alo fatu ia sau ia patai lava so ifua ia to fasa ifua tamali Aleluia fatalo talo fatu tato ai lo le lai alo le on sai ia malo fo ia se ulua ai tau pa ia le sua ia malo tato tau fa malo sanga tu atia sanga lonise ia se tau mai ia lonise via le tua ma walu mai di no le sua e mastera si le lo fo le sua amen e uma sia mafuta I ka te tau sanga fai e tua me si mo glory to God amen Ati ave te whawhetai. Awa ina le sia no are tatu o ola. Tate te ui o hui le aso mai nei tula. Amen. Ia pero nanga I mari arofa ia tatu I su umai le ono. Ia matanga fu ne kau sanga ia mika vita ia nganga ia me pai kia whanau mana tu whanau. Ia tatu te awatu I te vi inga whawhetai ia kia. Ona rona rofa marana ngalilei. Ia, ona se tasi fo whalau sa whauina fo I lei. Oh, wow, praise God. Sorua. Ia, ato watu fo I maka utia me whaia lea tua. Hallelujah. Wa aia I tumu nei ai au graduation fo I onai ta maisi. Iwi e aro uloto I lea tua. Ia wai ia tato nei. Le sia no le sua ka tu te le mo le ka manianga me sisi ya pesi fia ya lo so mo aleluia ya
ona o me matarasi la te faia ia tu atu fo tas funda talo ia pe ona ia pero na lo fo malanga li ia ia fo ia fa na mala to fa na la to fa na o la to vola ma futa mai te ia so mai de fai ia ga te fo ia o mai o tau fai la va fa pula pe ia to mana o le nganga pa ia o so mai a tunu le ala fo ile ia lo vola wana fa lo fo ise fa na u fa na po tonu ia sakina well happy birthday ia fa sai ia mita ia lo so ile molia ta to fia moli ia uma o ia te pa ia me matarasi ai ai le te fia a o tu ai o la chamale ia Australia o le tu mo wa tu tala o te kawita ne ma sano tu lunga o te kawita ile mai polea ia o te tala ia tu ia fa ia pero na mana mononga pa ia tu na mala pa ma pa malo lo na mai ia wa le tu vi mai wo le mo na telefone ale wa tu fa mo malo anana ia tu so swani ia tu fo fa na uma ia tu mama sai fo sto tele o ia Alaska Australia ia mai si fo o America ia fa ia tu na mana mo na nganga ai mai se fo fa na fa sai mai sa mo se ta tu no awa foi ngalo se tatu tu pero sa moya tatu sana ia mau pe ai mafutanga mafana fana ye o ve ma sai ia mafuta pe la tu na ia pa tu mau ai se ma lo fia ai me se ia mo sarifa tu ia esse que isso no tatu o di fa ola amen mana onga na ni lo ma tu ni umi mo fa o mo tu mai le wa sa ia tu sanga talo mo e male ainga a fitai a o fa tu ia sanga e la ngona tu o le tele yo fu le la aule aya ene ai mai o e wa tu ina le fale yo vai tu pu la ila tu do tu a lo ta tu foi mai o vai na usina ai la tu te fu mai pe lava amen amen foi mai lo tu wai aua e te tu la fua i ma ia ta. E ui aina toi ina maurusina se ia o fa aali atu lo a o ele nei tu pulanga. Ma lo ma lo si ye amuli uma lava e sili lava la wani o tonu i mea wa e faia o mea e mamana ia. Aleluia. Ala le wo fa ali le tu ya te ele no yo nei me o salamona fitu sumata si fa upu e se fulu ma le vado. O me nei una fa pena na o ye le tupu le. Aleluia. Le tupu le o ta vita o le tupu e ana ile tu e pe o etina. Amen. Aleluia. Ala le. Lea fai mai awa o tamai tu sama o nala a o ina matua ele te ese ai amen Yesu ale o matou fa longo atu fo i famanianga ale tua i se tasi o le fana o fa pena na ia ile fa unga ai aleluia ia ai e ui lava ina ia i se tasi o le fana o lo fa pena tama ona fia maua ele tina ia se leo mai a te ia. Pua mai ia. Ma te taritorina e fa pena ona e pa ia tu lo wanganga pa ia te ke wita le atu a ile ni ia fiafi. Fa manatu ia te ia. O lo o fa pena ona manatu atu lo na tina. Amen. O lo o mana o mia e le tina. Ia sona vala au mai. Aleluia. A wafoi. O le tūlanga le atama o le soifua tina. E ui lava na ia le whanau uma ai le tamaititi le iai. Ia e la ngona lava ia le whanau noa inisi o taini. Aleluia. O le ala e tu ina atua i luma o la ufio whakoni mole tama. Tuli loa ina lo na mana onga le nei. Au wā o oe o le atua tani mana o i te whaafonga te talo.
O lana sa ilinga fo i olo sa ili atu ia te e tama. E tari tonu e maualo na mana onga. E maualo na tali i whamanatu atu le nei a tali. Po o fea le mea olo o iai o ia i le nei vai tau o le soifua. Ioe. Ia whape nā le atua ona musu atu ia ilo wanganga pa ia. Whamanatu atu ia te ia olo o mana o mia lona vala au mai e si ona tina. Ioe le atua i le suafa manu malo iskariso e mātou te mana atua lava. Le tamana alu lava le ui. Aleluia. Ia ai nofo lava le tamama whaatatali. Sa avea matala fia lona vala lona vavai ia wato e fo i mai le ui. Aleluia whaaftaita ma e mātou te tatalo ina le nā wheilo a inga. Tama ina ia maua le tinale nei malana tama i se taimi lata mai wha amole mole. I le suafa manu malo iskariso ina ia wha ato atoa ina fo ilona fia. A wata ma ele lei o e ato atoa ai mea. Ele lei o Yesu Kiriso. E ato atoa ai e maua ai mana onga. I oe e te tali mana o te whaafonga te talo. Le atua le suafa manu malo iskariso. E te tatalo ina fo ina ia iai le atua le mana lau whaamawhanawhananga ia te ia. Aleluia. Whaamawhanawhana whaafia ilona loto. Fia atu ia te oi. Tu sa maua fionga. Ona whai alava le oe o me mana o ilona loto. Te mama te tatalo ina ile suafa manu malo iskariso. Whaatau nuu le mana o lau upu le mata te tatalo ina. O oio le atua le tali manao e te whaafufonga te talo. I o lana suru whainga o mātou te tū whaatasi atu ai e suru whai ati atu e le li o le ola. Le li i tali manao, le li i e whaafufonga te talo. Ta talo foi, a o whea o iele tāmata mā. Ia e anga le lei, tulilo ina le mana alofa o lau a fio whaamalo lo. Fia i le suafa manu malo iskariso la vea i mai ni whainata o iai tama ea ai tali tonu ina o lo mana alofa maleanga le lei e malu ai o iai so se mea o lo o iai e ala ia Keriso Yesu le bala au amene Awhatai ilo ni se ia manuia tele o e male a inga se au whanau o wharetua ia sana whapefo i whaau te pupuila ia tua o rupukong awai tātou mawhitanga e tātou tāwhanga i rumo le tua ia whatau lufo i aurua i maosama o ia i nepo tātou mose mara longa pile mu ia rofa mo aurua oi mo sunga wha asau o lo kia ngai nepo Awhatai lava soifua ia Soifua Fatalo fatu le au le laina fa malo le ono sai. Talo fatu lo me masanga. Talo fanina. Ia malo soifua. Talo. Ia le atua. Ia le atua nina. Ia malo fakai mo le upa malo sinetu la le po. Ia fakai foi mo talo sanga. Moria ele vai aso, ma le vai aso. Le ngata ia tatou uma lo mana mi talo ia no se lava utina pa na vai le se ya e kale ia mana ia wainga. E malo foi famalo sikato ma talo. Ia o mana onga masani lava. Le whangaloina si utamatu i ina ia whamalua malino foalo i ai maise si au e kale si atua malawa i a inga taitasi na i tamam tina matua se i o ina i alo ma whanau maise fo i lato o whata o toria i mai tunga al nei o langa tono si au e kale si i o le ngata i ai lato i a ele manatua fo i lato maolo i ai mauta ngase ia mai se foi fale ona i takata mati fale mai ona i whanau e tu ina tuli matatu fonu talo whamon mole e mai se nai o wainga malawa i so se tu lalangi ia masa moa ia mai se au tinam si au whanau tai to luamna ia natu whanau natu foi o whianga i mo whiau ngalu e ngalei po whamon mole tu ina tuli matatu fonu talo ia o mana onga tu ina te whapitua ia tu ina sio mātou ngō mana whuntanga lea sa mua nei wha mole
le no le mai o le tu le na mamawa mai le ale pata ia e tu ina ti lu morta tu talo fa mole wanga fa tau e manuia ia mai se volta mai ale au man tu ia le au malili ia le ainga ia mana o ngana tu ina ti ia te o lua le tu la po fa tai tele mo talia mai o mana o nga Amene. Amene. Nina, fai mai, wa e whaalongo su ula vai nei, e fionga le atua. Alleluia. Fai mai, o le amatanga, fai mai, o le nufu le mea lilo i ai le siri ese. E mau ia le paolo, o le ona, le maalosi uman lava, o lona ulinga. Na e te nufu ai lava ina, ma e pese ai, ma e mawai. Fai mai le fai salamo. O te whapea atu ia iova, o lo umalu o ia malo uolu. O lo ua tua o te whaatua ia te ia. A wā o ia na te lawea ina oe le mai leia le whai manu. Ma le wha mai o ti ai. Wha ai u whai mai ona wanau mai o ia te au. Le mea lea o te whaola ina ai o ia. Te wha mamalu ia te ia ona wailoa ia lo ingoa. E wala au mai o ia te au ona o tali atu ai lea ia te ia. O au te ia te ia le puapua ngā. O te ave. O te lawea ina o ia ma o whaatupuina lo na mamalu. O le o langa whaafua loa. E maali ai o ia ia te. E mali ai o ia ia te au. O te whaali e tu fu ia te ia. Lau whaola tanga. Po ai lava se isi o le o whaitawina mo nina ia e talia fu ia oe alwe sa ili le mata ngō fie. O a fionga o le atua. A fionga le atua mo oe fo ia. Ia wa aula mātou ta mā. Whaafetai le atua. Whaafetai ia o fionga o whai lea masulu i o mātou vai. Wha mala malama o mātou wala. O a mātou upu, i taimi e sola upu ta mā a o lau o fionga le atua. E ola le atua o lo e a fio ai upu whaia ea i lau o fio. Wha manuia nina ma le whanau e ka le sia ma le ainga. Le atua wa uma na lau mai le atua. O a uma vaenga uma po o whea o ia mātou te talitonu o mea ia te taloa ia. Mai le aso ma le aso. Wha au popo atu iai la mātou te talo le atua. Wha atu lai. Se o wha vai le atua a vatu ni upu wha malo si loto ie o lo wha vai e fia maua le atua le o langa o le manu malo i la o fio. Tamā, le tamā ia wha malua malona alo, wha manuia i la tau, wha fitai i oe wa lata i tausanga whainga tā, ai mātou te tatalo wha fitai o lo o iei le ola, o lo o iei le malosi, o lo o iei fo i le wha moe le atuai, o lo tapua ia o na whaiva, o lo o iei a inga le atuai whanau, o lo tautua ina ia wha fitai le atuai, wha manuia ia te ia malona a inga atoa. Ia le kale sia nina le atuai o na ainga i Samoa. Ia ai mai se foi ia ainga o ngā lulu e se mea le atuai ia whaapea. O na e alofangia i la atou maua mea i lima awale tausinga o whanau. Le atua ia i le whaamoe o le atua lava. O le atua alofa le lava e fōha i le aso ma le aso. Po le totongi o le ngā luenga, po le benefiti, po a uma fesosoani. O mea uma ua e fōha i mō lātou fuifuanga. Whamanuia le nu matautia le o a maile le atua. O a lava mea o lo alo ati ai le atua ia angi malu savili o le itui sa sae ia i lātou le atua. A wale atu waini mea o sauni ia le nuu i te tonu ia po e kalesia ia po le lautelo le nuu le atua whaapea ona e whaamanuia ngā ruenga o lātou lima le atu wae whaafetai whaamanuia le au malili e whai mai lava o ia au ainga le atu wae whaamanuia ia e la ua whaafetai e ta talo le tasi mo le tasi tama pi o le uhinga fo le nao le pol kalame nei o le tatalo mo i lātou. Ta mā whaamanuia nina boani mā whauwhaunga o ani mea o nau ia fo hai e tusa malona whaamaoni malona nau e tatalo i lau fio o na o ke riso o mātou wole atuai. Amene ma amene nina. Whaafitai tele na wamore talia mai o le mana o ngai tuinati a te o lua. E whaamanuia tele le atua i a te o lua le whianga i ei pia mo. Nei ngā luenga tā hua i le vai aso ma le vai aso. Ai o te alofa tele la mo o lua whape koe sau o lo tu mai koe. Ia manuia to e taimi o lua ngā luenga. Alofa atu. Ia alofa atu fo i soifua ia. Soifua. Aleluia. Ia whamalole ona sai whaatalofa atu tatu wala au nunga le laina sau noa mai? Alofa.
Talofa oli fia oso ona ole ali. Sauno ia. Malo oli. Ole mo bile ku malo la va tia. Oi pa le pa mo. Oi salo mele a sanga le alo atu te talo mo oli. Oi pa kai la ka sanga ma salo. Ko piwe su e mo te po. Ai pa kai la va. Ia le taimi ale ali. Ole tia va ko be wa le. Never mind. Ia le taimi. Ia. Ai mai lo mana o ya sanga e te talo atu mo oli le uso. Ia fa mo le o vile aku e mo le pa kai go i kalsa ho lava ya. Hallelujah. Amen. O wa e vo ya ki ngai skai le mo ko kasi mo me mi to ki ngai ko kele pa ngai pa. Eu faro que pela wa. O kele o pe pa ko mga o kela ko skari ke pian wa. Ia. Afina mo le tamo i mo e mai lo mana o. Le me o fa so wa yo mai yo me fa penga. Ai wa le loko le mau mai ro maru. Ia, le tua. O go fole ma ko pa. Ile alo vili ile o fon kalo. Pai ka ba ku spa yo. Ia. O liva. Yes. Baba ai TV question program mo kele yo. O se aba we na we te ai ko kele ni silo fa. Ke dile ku male nga pa kai. Mga abia pese ka kalo mo ka fa malu si melang. Ule pa pero wa le ya ka malu. Ale bubo su mai do ku. Ale arrange mai Australia Australia ro kamala ikiki. Le sa po ngale a ir ka sa po ave altisio i se po ni pa por ai que ia la ta talo to ina ia fa pena fo ina va sautama singa tino ia santa ai mai la salamo e tolu fa pe fa oli fai mai ia e fia lava o ia iova ia e fia lava o io ona fua ina fa fua fai mai ona fua ina fua ina ave fua ave ma oi fai mai ia e fia lava o ia iova ona fua ina le e ia te oi o mea e mana o ia lo loto i se le o lo tata watua na te sila fia mea na e mana o ia le lo loto fai mai la ia fai pue lima ia e tu watu lo wala ia iova fai lo wala ia lo wala le na te tu watu ia iova ma fa atua ia te ia awa ale so tatou fa atua e le fia mai le atua fai mai la ia lea ona fai lava le e ia fai mai e faalia e ia la wami o tonu e pei o le malama ma lou fa masinonga e pei o le auli fai mai ia e faalo longo i lumo Jehova ma faa moe ia te ia awa e te faa meo vai awa la inge e koe faa meo whanau ia ona manuia ai lea oe fai mai o manuia la o lea tua e manuia ai lo tu inunga lau no foi lalo lo rufafo lo rufale o mena e te mana o iai Hallelujah, wa foi mai. Fai lo mai oli. Fai lo mai me na e te mana o ai. Ona o talia tu ai lea ia te oi. Ma abatu ia te oi me na e te mana o ai o le tua tali faali ali. Na te sa nia ala. O le mele le yelo tata o tua. Ele ai se me ta se mativa ai le tua. Hallelujah. E fai lo na lofa. Ia e mai se lava o tangata. E fa pena ona fa atua matali tonuina. E ma faia ele atua mea malava. Aleluia. Tama e te talo ina ia e anglele ilo na fale. Ia. Fai mo fia la na fe alua ia i te tonu lo na fale ilo na urufafo ma lo na urufale. Ilo na fa pena ona ae ilungolo na fale le atua e te umau i ona. Bible lo na tino uma swafa malu iskeriso ina te faatupu fo ilona ola vivi ia te ia wa te lo o oli ostanga te fia pese atu ele te fa oso ni spese fo ia oli le nei vai tai
Yesu. kama. Ia vai. Fai mai la ia. A whaatasi mai o te while mu. Aleluia. Oi wa ai la oi. Pau ar mea mana o iai lea tua. E vatu ia te oe oli. Ina ia e maua lea while mu. Aleluia. Ia la mātou te mai. Te whamania fo elan whanau mea umoro o lātou o iai. Swafa manu malo Yesu Kiristo. Ai fo ia se atu. Malo lofa ia te ia mause mafutanga fia. Ta mafa, ia ni tala mātango fia tala lelei. Ele ngata ina fia ai lau fia ole atua. Ia ai fia ai fo ia mana wo. E ala ilo swafa Yesu. Amene, whamanuia. Amene. Amen. Ia wanga ia lau tauanga lau kakalo maa ia ke lau kakalo. Ia. Omo lera kupu ia ura sa. Ia. E wara ke whaapera usau ke i mai jijil pao le nge magi na uspring. Le ma te singa tau. Awa kopi au le paite au wale la kuwa mga oke stik. Ia o kagola ku ia o wa ka upu pao le Mother's Day. Ia ia le tua oli. Ia awa sawere ba mea upu kele. Awa pao le wele pa le ia le ma te singa. Ia. Tayo na e whao ngā ina lama lo toi kua. You have Jesus. Sanga. You're not alone. Ia sanga fōa i ma sanga. Ave tangata le mea ai ia whawhanga i upo le atua whawhitai ai. Ona o tātou leina whawhitai oli. Look after yourself. Ia. I do my best to win. Ia. Pāsei fua. Ia. Pāsei fua. Ia le atua. Tolu fiti ta silima iwa tolu o loo iai. Ia va. Ai o le taimi milale nei o le a o te talo a sanga la fa taimi o le te va ai au no le atua alu matua ma nai ai o te fia mai o le manatua fo i le Ioane i taimi ia the facility ai le au so o ia Yesu fai mai mai talo lea o le ali le talo lea o sau le laina fala au no mai o mau atu Ua maua malelangi mamai lua fionga falitua. Tātou tau whai whamalo. Oa mara iwa tuloto a le au mespati. O vili atu e whaasai tere lava mo mana onga sa atu ila atu. Foi te tasi. Ponta talo wa sali mai le atua i mana onga vi ia le atua. Praise the Lord. Hallelujah. Vi ia le li. Oh, praise God. Tali le atua, amene. Oh, whaafetai tama. Whaafetai Praise the Lord. Ioe, tai wala au mai whaafetai whaamalo si mai a sauma i mātou. Ai mai se e o lo tatalo mai a inga. Amene. Mata iwa e a. Ia, o tali le atua. O iese si mea na e fia sau noa mai ai. O vili atu ia e whaafo i atu e vi inga. Amene. Tele lava ai o se mai a se mau ma le fionga pa ia le atua. Aleluia. Ia, a vatu mo. Aole nei. Ia, okay. Aole nei o tu mau le whatua tua ma le wha moe moe ma le alofa. O nā mea tolu, aole sili o nā mea, o le alofa lea. Le momoli atuai lau whaaftai tele lava. Ia le atua. Whaafetai mata iwa tu loto misipati. Amen. Wala ngona le whaanga e tio le loto ma le fia whaita talo mo oe. Ma le toi sau i oe, ia tato wheiloa i se aso i luma. Ia, hallelujah. Ia, so i fua ia oe le uso, manuia le ainga. Kei pasta tu loto. Ai lava. Paso i fua pasta tu loto. Amene.
Praise the Lord. Ia, Hallelujah. le si se ia, whawhitai lava. Ia, se. Ti loto? Le tua whamanuia ia tu loto. Le tua whamanuia lona ainga atoa. Le tua whamanuia i whamanuia ngā umana avatu. Ole fatu o te tō ina ma toi sele e toi maua mai lava le talita ma e whapea ona e fua e tusa malo lātou maluni o lātou mana o sua fo kiriso. Amene, tu loto. Ia. Amen. Ia le atua. E whai lau te talo le atua. Yes. Lau te talo la. O yo le watu ai ma le si vala au sao noa mai. Sanga. Ia kai lava o kalamili ni kere fo. Talo fa talameli. Ia. Talameli. Ia aku i loa sunga fare kuai. Pa mole mga umia lava se kalo mo. Ma ua male whangau. O ia male whanau. Sia whangau ai mai se le mako i kalesia. Nau i kalesia. Ai mai se o le mako. Kalamili. Palisi ai mai se o mai ki ngama. Tina. Kuolo maua i la kui mai. Ai whapinga fo ia ui ki ngā. Ia. Ma umia lava se kalo wha mole. Ia. Lea le atu ia sanga. Atu tua mai ia sanga. Kalamili. Oi. Ia, maulunga le bi inga le sua i lau wala au mai, o na e taluai. E te le o wala au mai o ima ua o e wala au mai, o na ua e langona o le ma te taratala noa ina le atua. Amen. A ia. Aleluia. I whai mai ia whaamanuina la le suafa o le tamai le langi. Ma ia awane i ngalo se me e tasi o ana me alofa. Aleluia. E te iloa oi. O le tele i o me alofa le atua na o te iloa na ia te oi. Aleluia. Aleluia. O le mea nai alena whamanatu atu e le atua. E te tapa i le tatalo. Praise God. A wafoi. Pai mai tari tonu. Ma whapena ona tātou wawa ia e le langi. E o mai ilu tātou sosoan. O le tātou sosoan. E mai ia i o valea. Aleluia. Pai mai nā te whaamālolo ina o tātou mai. E tali tonu, e nā te whapena o na whaalava ina i mea ua ngaonga o ina. Aleluia, i le soifua mo le tātou wola. A wafoi e le aise mea lilo le sila whanga pa i ale atua. Nā te iloa mea nā e tau o na toi wha mālolo ina. Toi wha tupu ina la au o le wha toanga ale atua. Lo mātou ta māpa i ai, ua mātou tali tonu ina. Le atua le nganga o tinale nei. E nganga ilana e ka le sia o e mātua se o ase o pito i titi ina ia ile mana o lau wha malolonga. Ai, wha pia nā fo ile atua o na te talo ina. Loa lofa e tū le noa. Le atua, e te anga le lei atua i le tinale nei. Yesu Keriso. Aleluia. Ina ua una ua fiu le atua e whapena. Una whaatalitali se taimi mātou te li liu tonu atua i a te ia. Aleluia. E le peila loa lofa o le alofa o tangata. E alofa na avele le malo. A o loa lofa le atua. E te alofa ona e li liu le i loa lofa tu noa. Loa lofa e le aise mafua anga e whai ai. Le atua, o le tatalo, wha mole. Se e anga le lei i le tinale nei. Maua le malosi, tinam. E te wha fia ilona mawhau, ilona loto, malona nganga. E wha vava ia e ona mata i maunga. E o mai elif so swani. Le atua, e mate tari tonu ina, olo o iai le atua, lona wha atu tuanga ia te wha atu putele, wha malosia. Aleluia. Lea wha atu tuanga. Olo o langona ina, olo o iai. Ia ni ngase tutonu o le whanau, le atua masiona a inga. Le atua, talo i le taimi lava le nei. I le taimi lava le nei, le suafa manu malo iskariso. E tau talangi ai le mana o lau wha malo longa. O awa umana e whetala Yesu Keriso. Ua maea. I lunga lava o le nasa tauru. Na e whetala ai. Ua maea. Ua whai le nei mo oi. Wa ise te tonu ma whatutua. Ave fua. Ua umana te tongi ina le tau. O le tau e le pala. O le toto pa ia o Keriso Yesu. So maanga le lei tinale nei. Le su wafa manu malo Yesu Keriso le atua. Ia whapena ona. Whaafia ilona lota malona mawhauwhau. Whaatu mawina. Lona nau ta inga i ate. Oi.
E ala ia ke riso Yesu le vala au. Whaftai Yesu. Amen. Amen e tala meli. Moli aku whafkai kele la me lusunga whalikua. Glory to God. Karsanga molia mo le vala au a whafkai kele la. Moli tama. Ia, manguia le po. Ia, soifua ia o ele tina. Tai lava. Ia. O Yesu ke riso. Oh, sana. Hallelujah. Ia, o lea ua. Se vala au lea. Oh, ma leo sau whaftai. Ia. O le a whai pia lala o te talo le no tau mo whai a. Amen. A wa a ngalo lolo no minga o le te talo a. Whaftai tu loi Samoa. O lau te talo le no tau whai. O le wheta lainga le na Yesu na whai mai. O poai lava o le winga o le te talo. Whaangaru rua I tātou e tufa le fionga le atua ta watu I tangata mea na whaia I le atua mo I tātou. Wa laiva ai le au so wa leva ele tau mafa le ali. A laiva ai Yesu I le tele o saito e fia sele ina ape o le whaatusa le na. I o le tatalo la. Ia tātou whaamahalosi ia tātou au talavou, whaamahalosi I lo o atu ma mori mau o lo o mori mau. I tangata le au malolosi fo ile nai. Ia tātou o tātou tai o lo tu mai le pule laa au wale la ungaina le la ungaina o le tala lele o lo ngalu o lo malu malanga atu I fafo ile au wala vanga luenga I o le fola fa o le tala lele pe o le winga le nao se o te talo malo tau mo vai ina ia fa taua ina e maualo fia malo malosi le tufa o le fionga le atua o le upu moni ale na upu po se mea lele te avea e umona e faia e te whaalongo atu I au tino se lota lelei ai le o lota lelei o le lelei o le atua pe o le winga na la utala o e maua lo tātou oli pe a tātou whaia ngā luenga le atua o le oli tonu lava lea le whai mai Yesu wa ona matala I saito lai fia sere ia avela ia o mea lelei nana whai le atua ia sau masanga ma ia o lo tau mawhai lava ia wa auna mātou ta mātou te tatalo le atua ia mātou finau ia mātou fia ai mea lelei o lo maota tama ia mātou mana tua ngā luenga mamana I o mātou tino I o mātou loto I o mātou ainga I na mātou tatalo wala au mai tu loto le atu ai wala au mai au mai lo vi inga wala au mai oli tama pe ye fa pena le atu ai a lo fangia au ane I o mātou fa tu le atu ai fa pe o mātou tai lai o tala I tala le ye fa pena fo I o na mātou tala I le atua po le tatalo po le fa fetai po le watu nai sene nai tangata ia po le tu watu o lo lima o mātou lima I tu o sesi e tatalo le atua so se tu ai ngā mea ngalue atu ngalue ane ngalue ifo tama ina ia o mātou loa le atua le tala le lei nei pala le tala le lei nei na ina le atua ia tufa atu ia wa te lelo uloto tama lo leo tama o le winga o le tatalo fesoa so ni mai le atua ia o mātou loto fafangu mai e alusanga ie o lo opua ngā tia I maota ngase le atua uma o lo whaia ngā luenga tama whamanuia ia te ilatua ia e whaato sina ina I mātou le atua au maile hafi o le nganga pa ia e whaamumu I te tonu o mātou loto au maini tangata ta tala whai te toa ta tala whai te toa le whai mai ei le salamo e lua se furufata ma e ta tala mai whai te toa se I ulu atu le tupu mamalu oi le tupu mamalu o Iova o au le mātou atua o Iova lava le tupu mamalu I le suafo Yesu amene ma amene ia na o ala te talo vi ia tama la ia le taimi vi ia le taimi o la ia le taimi sanga praise God amen hallelujah ia la tu fa tu la si tatu te talo ona e tari tonu ina e tangata o lai tau whalo toro lua a ia e popole ia ai toi manatu foi ai le fai mai tala tu spa ia a fai mai ia le Filipi e fa a oli fai upo e fa a fai tatu fai mai ia o tou oli ile li aua le au noa fai mai o taimi le lei o taimi le lei o taimi o fai ngata o taimi e mawhatia ai fai mai oli pea ile li e fai ngata na tupu le mele na aleluia ai a tātou tuula ia ile upo le atua ona tātou maua le o le mea le lei leanga o le upu e ola
o le upo e maua ele manuia, whai mai, ia o tō oli le ali, aua le au noa, o te toe whai atu wai, koe tapo mai le upo. O te toe whai atu, ia o tō oli, whai mai la ia lea, ia i loa, lo o tō anga malu. O lona winga, e tauma ia e tātou, e au kau ke wha maolulunga. I oe, e aua tātou te mita vale. A i o tātou wanga malu. Anga malu e loa ai winga o Yesu. Whai mai, ia o tō oli, ia i loa, lo o tō wanga malu e le whai mai. Ia i loa o tō oa, ia i loa lo au le lei, pe i loa sau poto. Ia ai whai mai, ia i loa lo o tō wanga malu e tangata umalava, ua lata mai le ali. O lona winga, samo ai, ua tātou sauni ni atu. Mole, a fio mai o le tātou wali. Aleluia. Ai ole mea la lea e maua mai. E fia mana ole tu e maua mai o tātou tangata e le wha maolulunga. Au tātou tangata ngamaru. Tātou te le wha mimisa. Tātou te le wha tupu wha alave. Tātou te awa. Ole tāma e tusa maona ala. A o ina matua e le tea e se ai whai mai ai la ia lea. Ole wha upe ono. Aua nei popole o tau se metas. Aleluia. E se le o le atua. E tue wha ama whana mai le atua. Kusa lai wha atonu. Peo whai mai se si a sau. A e alu e ole ngā ruenga. Kama lelei. Whai mai, aua nge i e whiarua. Lea la whai mai. Aua nei popole o tau. O tau i se mea e tasi. Ia whaailo atu, whaaila. E whai mai, awangi o ko popole, ale o kei i. Ale wa umana ta watu whaafia i ate o tau. Ia, awane popole o tau se metasi. Ia whaailoa atu o tau manao, i mea umalava ele atua. Thank you, Lord. Wow. Awa foi ole atua le tātou tama. Ai se me e te mawhate, imati ngā ina ai. Po le a lava le i tau tama, a e tolu tolo atu rau tama, e toi talia lava oe, a ea. A o le ala whai mai, ile te talo male wha atonga. E te ala tu ta mawha mole le atua, alofa mai, alofa ane, alofa atu, alofa ifo, i le uso, alo i tfo ifo le tua ngane, alofa atu le ainga, alofa atu na i o mātua i Samoa, alofa atu le atua i ainga ua mamao, whanau i atu nuu ese, aleluia, i le whaatonga, toa, ma le whaaftai, i oe, e awane i ngalo ia e te i tātou, ona tātou whaafetai atu i le atua, i mea wana whaia mo i tātou, oka se taulanga ola na whaia e le atua, o le manuia fo i mai le atua, o lo o sili lava, i mea uma e manatu i ai. Po o a lava mea na e te manatu iai. Aleluia. A tali la le atua. A whetai ai leo tātou loto i le atua. E whai mai, a tali mai le atua. E magua i kali mai ai me sili. Hai mai i mea uma e manatu iai. E lea ngata i lea whai mai. E leo ina o tō o loto. A toa ma o tō ma fau. A wale mea lea e te tauna tātou maua mai. E sili o na leo ina o lo loto. I le leo ina o mea uma. A wai tupu mai ai i a lea amio. A wa le leina i la wa amio mai. O ka se le leo le tama a tau tala mai lunga le ala leo. E i loa atu lava. E se foi le leo le nei fale tua i a Salome. A tau tala mai le upo le atua. E se le leo le au fai la unga. Vi i a ai le atua a ea. E leo inai o tō loto a toa mao o tō mawhau. Aleluia. A o ai e leo ina. E mana o la Yesu. E lata mai i tangata wha mau la lalo. Ale whai mai ai. Ma o tō mawhau. I a ke riso i Yesu wha mai. Le au soe o le toi upu le nei. O mea uma ua moni. O mea uma ua taule leia. O mea uma ua tonu. O mea uma ua mama, o mea uma ua matango fie, ma mea uma ua longololeia. A whai o se isi amio, lelei. Po o se tasi mea e vi ia, o tou, manatu, ia
lava mea o mea fo'i wa o ina ai o tau ma o tau talia ma o tau whalongo iai ma o tau wa ai mai ata ia o tau whaia ia lava mea ona ia te o tau lea o lea tua e ona le manuia. Amen. Ia la atu ina atu ia lome nei te o usanga alu lava a ia lome. Yeah, thank you Lord for Fatama. It is what for Yesu. Amen. Sanga one more. Yo tātou te talo mo e o I whale pui pui, tātou te talo mo e o I maota, I maota ngase, so se maota ngase, whape ngā, ia maota o tangata mātutua e mawale diabetes ia, o tūtino le tino, o whatu le, o e o whaatali ta o tonga tu o vāenga umale nā e tātou a mata mai le, I whale pui pui, wa i o ulunga le nganga o le ali o iova, wa whaawina o iova e tāla I le tala lei, I e o tinga ina, o ia awina mai ia ufusi e loto momo e tāla, I le sa o tonga I le tāwheanga, ma le matua ta tala ina o e ua fusia. Iova o aulo mātou ta mātou ti ta talo ila ua fio, mo fale pui pui uma lava I New Zealand nei le atua, mātou te si I atu I o luma. Ia ele ngata fo I New Zealand nei au Samoa, ia ma le lalolangi atoa. Le atua po o a lava whaasalanga o lo tulina mātou ti ta talo, tasi le mātou ta talo. Ia iaise, they have an encounter with you, Almighty God. Ia iaise la se whaalinga. Le atua mo, ai mai se lava I e o lo asia si atu. I e o lo atu tatalo chaplains. O e o lo officer swari counselors, psychiatrists, psychologists, e uma o lo ngā lulue ma I lato. Ta mātou te tatalo ia ala atu ai le atua. La tuai le atua le mamana o ngā luenga ina ia whaasaoina e iai taimi ua uma o lātou whaasalanga ai toi fo'i a inga ma se oso fia e ua o salamo ua o maua ke riso le atuai ili si ua fau ke riso mātou te tatalo mo mātou ta māmatina mātutua o lo I maota ngase le atuai pa I atu pa I ane pa I fo le atua mātou te whaafetai a pea ngā luenga e o lo whea ngai ma le tausinga o I lātou I te tonu o maota ngase. Whaafetai le mata ata, whaafetai le tau safia, whaafetai mo tau mafa, le whainga I lātou le whaatu lai, whisosoani, le sāba vali po o whea iai le atua, I le whaingo fia e mātou te tatalo whaafetai le atua, iai lo wanganga le atua, le loto momomo le atua, e mawhai iai o na whaia lātou ngā luenga, to what ni smiles, put smiles on our seniors' faces ta talo mo e o lo mo diabetes I divas ia pona I o a uma le atuai ia inisi o faatali ni la lato ta tonga le atua ai fo faisina umi ta mau lisia mato ale ofisa o malo o le ofisa o fa malo o ma o e whaamalo no ina ta mawhiso soani mātou te tatalo I lo walofa tu noa ina ia maua taimi le atu wai e maua ai le atu wai ia mea e whaalele ina I o lātou tino o vai o loo inuina o lātou appointment o whea ngainga mā lātou doctor mātou te tatalo ta mā ia maua ai ina le tō wha a wale va ainga o le tangata tai a inga o loo I whale o loo va aia I lātou le atu wai e whisoasoani au ai e tua I ai o a inga lava I o po ta mai tai fo mai ali I fo mai ta mā o le wina le nā le tatalo o nei ti ngā o le tino I ai mātou le atu wai ele ai sesi o ke riso lava lo mātou whaata ita inga nā fio mai e wha malo lo I o mātou tau tatala I o mātou tino I taimi e ti ngā ai le atua ke riso pa I mai ke riso wha malo lo au ke riso whai se wha venga mo au le atua I taimi o whaingata ta whiatu le atua wha malo sia I lātou le tatalo le ta mai te le au e sila fia lo mātou wanganga le atua mo nai o mātou tangata o lo iai tūlanga ia I lo suafa Yesu lo mātou wali amene ma amene I think hallelujah sanga sau said it okay ia whaftai lo mātou utua mātou tui whaftai atu a o lo watua na te whaatua ia te utou mea umai mati ti vai. O na te mātou te mana o mia lava lo ta mau a inga.
I ainga ta itasi le atua. Ile suafa manu malu iskeriso le tamau ainga ile tino. Ia ai sili la le nganga mai a o lo watua. Na te wha atua ia te o tau mea umai matiti vai o tau. E tusa, ma le whaulai o lona vi inga ia ke riso Yesu. Ia ile atua lo tātou lava tama. Le vi inga e whaavavau lava. Amen. Amen, ma amen. Praise God. Ia, Samoae ia ua tātou o maisi ui o le tātou polo kalame. Wha malo lava le whaatasi mai, wha malo le tatalo, wha malo fo i le wala au mai. Tātou wha moe tasi lo tātou tamau i le langi. Lo iai manuia wha malo longa ma mea uma lava. Mo e na wala au mai tu mau le tātou wha tua, ma le tātou pipi mau atu i a te ia. Ia ai Samoae le o mātou, au le atua lava o lo wha o ngā ina i mātou. A wā lava le nei polo kalame o le tatalo mo oe. I o Salome Micho moe le nei. Whaftai tele lava Samoa whafonga whaftai tapua i mai. Ia o tarasanga se iuri puritiu atua tō whaia soifua ia. Samoa.
O le tupu moni ia whaatasi ma le siufonga mātango fie o le tamaita ia fua fiva mose. Ia le ngata I leo le sunga ia eri tuita walpini. Ia ma le tātou pesele na peona whaafonga mai ele tātou tunu matawalunga tuai. Ia le tātou porkalame o le neia fiafi. Ia o le tatalo mo oe. Ia po le Pray for You. O le tautua nei tina ili nei fo ia fiafi pio nei ili tātou porkalame na. O le tatalo mo oe. Masa ni no e whaafonga sosuani mo oe ia e ala le tatalo. E lawa se si mea tātou te suru whai iai. Ia pe a whaina tātou le soifua manoloina. Whaina tātou le tūlanga o whanonoanga. A whaina I tātou I vaenga tau whaafi tāuli le soifuanga nei. Ia. O le kale ia o le tatalo. Mele nei ala iuna o whape atu. Ele na o le ngase mawhaiona e wala au mai ai mo se tatalo. A wa sila fia fu wa tau fa le tonu tu tonu le ainga. Ia mo fu le vanoa e te mala au mai ai. Fa ia tu na itina se tatalo. Ina ia ile file mu o le tua I show ainga. O le whanau. Ia mi se la fu I tātou mo I ngase o le tino. Ia mama I o le nei soifua ngai omno. La matia I le ola ma le soifua. Ia ma le manatu mawalunga mo pa iatu pa iane a au wha malolo le tua mo tātou umasa ala au mai mo le tātou porkalame ia o le tatalo mo oe mamana umia se tatalo ia pe ona iai le neva yaso ia a toe fui malenei a fiafiala lea I le tautua na itina salome mitso moele ngata fo ile talusanga se yuli politiu atoa ia ma le tātou porkalame le na pe ona iai le nei fo ia fiafi ma le tātou tautua. Leile tua le tue taliwa to nei tina. I mo te malawa ma wa fo I se malolonga lei se malolonga file mu o le nei po. Ia ma wa I fo I fufuanga o le aswa tai awa. Meise o le la tautua pe o nei pui pui mla vea ilungo au wana o le awia. Ia ma wa I fo I se maftanga ma ainga ma nai whanau. Lei fo I le tua nei o tātou tinu sa maua vanoa. I le tātou porkalame le neia fiafio I lātou fo I le maua si avanoa. Ia, toi maua si whapopongo le tātou porkalame I le aso whareile o le vai aso fo pe a tātou waulia I le ola malo si mai le tua. Radio Samoa. Taslima I vatolu amo. Talo fa Samoa. Wa ule ne yo kasu tialu. Awal suia le ngila wa le kio. Eva mai ina se furu lima iva kolu. Amo. Radio Samoa. Vivela a. Got relatives visiting New Zealand? Don't let their travel emergencies become your problem. With Southern Cross Travel Insurance for non-residents, they're covered, with assistance available 24/7. Get a quote now at scti.co.nz. Omega Cars, lua selau Diabetes Drive I Manukau. Po le telefoni o iwa lua vitfitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars. Umalole kesi le Omega Cars. Malo soifua, ol se fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima I vatolu amo. Se kia Radio Samoa. Le wotula mele tātou temi le wanti le nei fuvanga la fiafi. Ia, male tautua Radio Samoa se fululima I vatolu amo. So se fululima minuti o na talo se fulu fatalo fatu ya Mao Teo Cecilia Tuinga Mala. Pinati se aso le ngata fole Rita Tongia Tama. Ia, mailan to umala peo mau male tātou porkalame se uso ya leva polo hioeli unga po. Alo fatu penise taavili. Fanta lavata I manolo se fumaruia. Ia, whaafteile whaatasi mai le nei fuvanga le fiafi male tātou porkalame. Eni anga I malo le ngata fo ilea whamarianga Rocky le mau male tātou porkalame. Ia, mailan to umala peo ne yeile nei vanga le fiafi Pepper Smith Missionary.
alofa atu malo le soifu maruia whaafutele whaatasimai ile nei fuwanga la fiafi male tato proklame male tautua Radio Samoa Sfulima iwa tolu amo ina uato se fulfa minute ana tale ole tula se fulu. Chifonga matango fina tamaitai ia tamate ia badisina fatunga mota tole nevanga la fiafi se fulu minuti ona talo se fulu ia manatu le tawulunga ina tanto por kalamele ne fiafi moliante un fati tele il fatasi mai malitariida ia ole tanto tautua ilo mota malolawa manuia malolonga le ne fiafi manuia foi fa mangaruenga fa ngai malitanto tenu fa ngol ne vai aso ia alo fama pui mai tato ubalava fufuanga pe ona ia fa mangalo se fa matalanga ia ole te utamali lo finangalo falo le tu fa mangalo mai le tu o na sau si fanua seu fa soi foia pale ia fusia o eleuo
Manongi sasala watosina ilalonangi Allah ete anuile matamatangi Allah ete pipisi umamai telelai Emaa satulafma ina eletufunga Ua avea mama atulimanu haupito ilunga Dei oiseu safana ilevani monimo Pepua ole langi ele mavai ona lilo Sema ila uale ove ese aina Vealo y vealo sa o teu oi lo lima Sema ila uale ove ese aina Vealo y vealo sa o teu oi lo lima Allah ete anuile matamatangi Allah ete pipisi umamai telelai Emaa satulafma ina eletufunga Ua avea mama atulimanu haupito ilunga Ua avea mama atulimanu haupito ilunga Tasilimo i tu. Amo.